Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Una nobo konfiansa. Entrevista ku. Ora el a bai laga bo. El a herida bo curason. Su amor no tabatin balor. E dolor pa bo ta grandi. Abo so no por resolvele. Dunami un chens, mi por mihor. Laga nos dos bula bai lubida. Laga nos dos purba nos suerte leu fo'i cas. Yora bai no resisti, nos lo sigui den armonia. Laga nos bai. Ora el a bandona bo, el a hasi su eror mas grandi. Un dia lo yega bo turno. Bo beyesa t'un cos que no por a kita. Maske kico el a haci e no a logra. Huntu nos lo ta feliz. Laga nos dos bula bai lubida. Laga nos dos purba nos suerte leu fo'i cas. Yora bai no resisti. Nos lo sigui den armonia. Bula bai lubida. Feliz, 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 feliz anochi na Hulanda pa nos hendenan. Nos lo biba den armonia. Laga nos bai. Un feliz tarde pa nos hendenan na Kòrsou. Ey. Awe ta un djadumingu romántico. Laga nos ban lubida. Laga nos ban awe shonan. Un djadomingo trankil. Nogmaals, feliz nochi, feliz tarde. Prepara bosan koffie, prepara bosan té. Yama bisiña, yama primo, yama tanta. Bisa nan Palabra kla ta bai kuminsá. E palabra ta palabra kla. No muchu palabra, no muchu kos, pero e palabra mester kla. Una bai ilumina. Uchi amo. I ora bai no resisti. Bula bai. Prepara bo santeshonan. Angel, bo t'ei? Kon bo laga? Mi di, Shorty ta basila riba bo ta kanta den do kaminda e piesa ta den fa. No, no, mo, ta den, den re mi ta kanta. Ban seri ke kon na, mo. A ta pió, pasobra e piesa ta den do. Muziekschool mo bai di HBO, hermano. Mi di, mi ta bisa bo, e biaha, e biaha ora bo ta skohe un piesa, skohe algu ku bo ta den bo tono. Sí, mi ta den mi tono, ma kere ta do, ma kere den re mi ta tao. Anto pa colmo nos tin un invitado ku ta músiko, bo ta hasi koe vergüenza na Harry, ban serio. No, bo ta den re mi ta kanto, ban serio. Hey, no worry, bo ta ya negen pa even. Sí, sí, pa even, sí. Hey, feliz anochi, mi amigo. Hey, feliz anochi aki na Hulanda, feliz tarde na Kòrsou. Bon bini den programa trobe Palabra Kla. Kaminda ta Palabra Kla. Palabra no mester hopi, palabra no mester hopi. Masha, masha great tur tei. De programa pa sigui nos. Awe un programa hopi interesante manera semper. Y nos invitado, un di nos invitadonan tei kaba, um, laga nos introducié mesora. Nos tin señor Juni Joseph hunto cu nos, the man himself. Juni, bon bini. Bon, danki Angel, danki na Harry tambe. Danki. Un Pero, pero, Juni, feliz. no, Sí. bisami francamente, no posso botar amiga Angel, pero ba sinti don ti que hoy sí, no? Ba sinti do do re, to, o no? Bo sa, mi ta kere door ku bo ta bon ku Angel, e mi sabe kos precies, pero ta, bo sa Angel sa e kos si. Paso normalmente despues do ta bin do kruis, anto ki ora bo por kohe un tono ku ta net mei mei di do kruis ke do no. Anto e nomber p'e nan ta bisa bo e tono ta un tiki desafiná. Hey, Johnny, ambe ki ta canta den grijs gebied. Sí, sí. Rato bisa bo netje todo tu un poco desafiná, no? Que ben sí. Ai, ai. Ai, ai, mi Dios. Johnny, bon bini, brother. Den Palabra Kla. Comienza, het un programa nobo. Anto nos ta trata tur parti di, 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 of tur aspecto di e parti social di Kòrsou, kuminsá for polítika, bai kaba te na farándula, etcétera, Ja, etcétera. Pero cultura, awe tur kos ta touch un tiki. nos ta muchu mas, awe nos lo bai trata susesonan di siman. Anto, ken ta mihó ku abo pa yuda nos riba e parti di tratamentu di tur susesonan di siman? Siman aki a marka su mes ku poko highlight. Un di nan ta kasi Kòrsou, ta p'esei Henry a skohe e pies ei, leu fo'i kas. Sí, sí. Un di nan ta kasi Kòrsou, reunion den parlamento, enfin, diferente otro kosnan, pero esei tabata e punto di mas. I e rapòrt di CMC, huntu ku e rapòrt di SOAB tambe ku, ya, nos ta bisa e kos ei, Si ta rapport tin ku haña punt, si bia ki bo ta haña punt riba rapport, pero rapport tin ku haña punt, mi ta kere ku kosnan ki ta pasa pa voldoende. Pero, pero di, di otro banda, di otro banda tambe, nos mester masha realístiko, paso tin un kos tambe Hottentot tentoonstelling aktualmente, awor mi di, mi a kaba di tende na radio, ta loke ta pasando den un kuerpo polisial, un kuerpo élite di años ku nos tur a karga i respetá, Actualmente ta biniendo masha historianan straño, Angel y Juni, for di direccion di cuerpo policial, cu mi ta haya, no bisa berguensa, juist so ya, bon, bon, bon por huzga riba cosnan cu bo no tin feitenan in handen, pero loke si mi ta, mi ta realisa, cada bes di nobo cu tipo di sonidonan bini for di un cuerpo elite asina ei, lo no haci bon na e cuerpo. Bo sa, Harry, lo mi ke kai den kas ku e porta den kas riba e punta ei. Mi no sa si ta na lugá pa yam'é un kuerpo élite. Pakiko? Loke nos ta mira awe, loke nos ta mirando awe ku kuerpo polisial ta simplemente resultado di dékadanan ya di falta di tur kos ku por tin no. Falta di maneho, falta di direkshon, falta di disiplina, falta di di sankshon, falta, anyhow. Loke nos ta mirando ta komo resultado. Anto, den siglo bintiun aki na 2022 nada nobo tampoko no. Pasobra esakinan tur ya nos a yega mira nan pasa den pasado di tur sort di forma tambe ku nada no a sali afó no. Ke men konsekuentemente si bo puntra ami, Juni Joseph, e loke ta pasando den kuerpo polisial, kere mi nada nobo, ta gewoon, anke pa ami mi ta bisa ta gewoon punta dje ijsberg. Ya, pasobra ora bo kue e kuerpo polisial ku nos tin hoy en dia, hende tin tendensia bisa bo tempu a kambia, pero segun mi tin kos ku no ta kambia, Harry. Anto kiko mi ke men ku no ta kambia? Loke no por kambia ta bèrdat bo tin rason ku e mester ta un kuerpo, ya, e palabra élite pa mi ainda ta keda dimas, pero por lo ménos e mester ta un kuerpo íntegro, konfiabel. Bo sa ke Mandy, e mester ta e kos ei. Anto nos a konosé den tempu kaminda pa bo bira polis, Ta kuenti nan ta bin kontrolá na bo kas kon bo bo mes ta atendé ku bo mes, ya, nan ta chèk ta ken ta bo amigunan, ya, ken ta rondoi bo, ta tur e kos ei ta sosodé tempu ya no. Tanto ku tempu, ami no sa si ta moderno e tempu a bira òf ta kiko, pero bo por tuma nota ku tur eseinan a kai afó. Anto konsekuentemente nos a beña nos ku un kuerpo polisial, ya, kaminda ku e agente polisial ta e gai ku ta pone fever ku tur atardi anochi, pasobra ta esei a bira normal na Kòrsou, ku e gai ku su bromfiets ku ta pone fever ku su fòrki largu kiko, ta ora tur hende ta wak notisia, ta esei ta e bon momento pa nan rèf e bròmer ei no. Pero e agente policial ta nan amigo si, no? Ke men di, wak, ta den koe nos ta, i si, si nos ke koe loke ta pasando awor aki mes, mi ke men di nos tur ta kòrda tòg kuenti agente policial ku tene mente relashon den outo di polis, ku anyhow. Ya, ku, ku kasá di, kasá di, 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 di polis, ku, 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 ku kos, ku otro polis. Ke men, ey, Nada nobo, Harry. Nada, nada, nada nobo i niun dje kos dai, nada no a sali afó tampoko. Ke men konsekuentemente, ban papia parabra ka. Ami ke puntra abo, ku ta kondusí e programa riba tardi di gochi, bo ta kere algu ta bai sali a biaha si? No, no, mi no ta kere, pero bo sa e kos ki tin su reperkushon hopi grandi den nos sosiedat. Pasobra e kos ki, e kos ki tin aber tambe ku e krisis sosial ku nos tin den nos pais. Hopi bia mi ta traha un trabou sosial na Hulanda, anto mi ta ripará algu. E polis, e verpleegster, e jefrouw di skol ta sali for di meun bario ku bubu kriminal, si frik, bendedor di droga ta sali. Anto, un sosiedat chikitu, anto kiko nos a mira último añanan? Nos a mira den barionan marginá òf barionan ku tiki sosial abou, hopi hende ku por ta kaba un mavo òf algu pa nan sali for di nan nan situashon perkante ku nan ta. E trabou mas leu bo por haña sea ta jufrou di skol òf ta polis, nan konstant bo mester. Ke men no ta un formashon nan tin pa bira polis, pero nan ta buska un trabou pa nan por bai dilanti, pa nan por Nan kumpra un kas, nan por kumpra un auto, pa nan bida por kambia. Anto hopi bia on the long run bo ta mira ke persona ei e no ta kuadra den e e e e raamwerk pa loke ta trata un polis integro. Bo sa, Harry, lo mi kontestá bo dje forma aki den esei. Sí, mi ta konsiente ku nos a konosé trabou tur tempu ku nan ta bisa bo ta un roeping, ya. E trabou ta un yamada. Ya, manera esnan ku bo kohe polis, jefrou di skol, dòkter, anyhow, tur. Sin embargo, kaminda bo no tin maneho no, ya, tur kos lo bai robes. Anto na papiamentu nos tin un bon palabra simpel pa e kohe, mi sa bo tende, si e kabes ta malu, e kurpa lo ta malu. Anto kimi ke mende ke esei? Anto bo sa mi tin bon eksperensia, Harry i tur esnan ku ta siguiendo nan, e audiovidentenan. Mi tin un bon eksperensia pasobra mi konosé por ehèmpel un kantidat di dosente rondó di mi, meskos masha hopi amigu polis. Anto entre nan unu serka serka di mi ta mi ruman muhé. Ku foi tempu el a kuminsá traha jefrou i skol e tempu ayá nos ta sinta papia de bes en kuando temanan general no. Ante e ta bisa nos komo ruman, e ta bisa tende Juni mi ruman, mucha no ta gusta regla, ta ora bo keda sin pone regla pa nan ta pesey bo ta yama ku problema ku nan, pasobra mucha gusta regla. Anto e polis ta gewoon un mucha grandi, e jefrouw di skol ku meneer di skol ta gewoon un mucha grandi ku ta keda gusta regla. Pero na momento ku ta den un organisashon, manera si bo kohe dosentenan, maestro di skol, jefrou di skol, nan a bin topa nan ku un direktiv, ku direktivanan di skol ku ke organisá tur sort di kos, kursi pa nan. Pero un kos si, ta nan tin e frustrashon di mira tur dia ta kuantu mucha ta yega sin pan skol. Einan no tin niun direktiva di skol, no. Anto e ora e mesun kos ta konta ku un kuerpo polisial. Ku kon ku bai bin den tempu a konosé komisarionan òf alto komisarionan, hendenan di rèspèt ku ta tin grip, ta tin maneho. Ke a pasa? Polítika a kai den e kos, e kuerpo kuminsá bira unu. Di ora tal partido t'ei, nan ta pone tal sinta un banda, pone un otro, ora e tal bin, e ta kohe esun ku ta sintá, ku ta di dje pone, skuif e otro. T'esei kuerpo polisial a bira no. Anto e ora ei ta ken ta esnan ku tin ku pone e regla di wega pa esnan ku ta bin mas abou? Niun hende tòg. No, si e kabes no ta bon, kom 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 bo prepará ku e pia, e pia por ta riba pia? Korekto. Mind you, pa politika te awe ni un hefe e kuerpo no tin, te awe. Bo sa kiko ta tristu? Nan a bin ku dos reorganisashon kaba, un di nan ta aña 2000, e otro 2017 na ese mi tin era ota 16. Anto tur e dos reorganisacionnan aki pa cuminsa lo wordo asi primer su hende. Ke men un reorganisacion a bay malu anto esun nan cu a hacié malu bia pasa a purba reorganis'é atrobe. Tin algun kos ku polis ta mará na dje. Un di nan ta tabata ta dienstvoorschrift. Wak, dienstvoorschrift no ta e bijbel di e trabou di polis, komportashon polisial. Sí. Na momento ku bo kita e koi, no tin regla. Bo no tin algu ku bo por mara òf ku e polis ta mará na dje. Bo no tin mas. Anto kiko bo ta haña ora ei? Atrobe loke bo a bin riba dje awor ei. Mester di regla. Mucha hende mester di regla. Ta p'esei sosiedat a bini ku strafrecht, un kódigo penal. Paso hende aparentemente ora bo laga nan liber nan sa kon komportá nan tur ora. Korektamente. Pero na Kòrsou, na Kòrsou nos no a komprondé e koe si, bo tende? No, aparentemente. Paso na Kòrsou, si bo mira por ehèmpel esnan ku tin e maneho general awo ku yama polítika, gobernashon, Ey Miguel. Bo, bo, bo mira kuantu piano nan ta hasi apelashon riba e pueblo. No, pero pueblo ta, bo tin ku komprondé ku bo no tira sushi abou. Pueblo ta, bo tin ku komprondé ku bo. Ke men na Kòrsou nos ta sali for dje punto di bista ku e yu Kòrsou ta un otro tipo di hende for di tur otro hende na mundu. Kaminda ku tur pais desaroyá a komprondé kaba no ku e hende no hasi apelashon riba dje. E hende loke bo tin ku hasi ta bin ku regla, ku lei, ku tur. Anto kontrol'é, anto sanshon'é. Anto na Kòrsou ketu bai nos ta kere ku e hende di su mes lo hasi e kos korekto. Anto ta p'esei nos ta den situashonnan ku nos ta. Sí, pero no esei so, Juni, pero nos ta sòrg pa alternativa tampoko. Paso si nos bus, nos bi, bon, si mi kue un voorbeeld, nos bisa tira beti sushi. Mi ta biba, mi ta biba Suffisant, of laga bisa mi ta biba Koraalsberg. Mi tin ku bai te na roton di Zega ya, pa mi tira dos kos afó. Mi ta bai, mi ta pasa 45 pida mondi, yen yen sushi, promé ku mi yega landfill. Ora mi yega landfill, mi kobra mi 5 euro tambe pa mi bete kos afó. Mira kon difísil bo ta hasi mi. Bo bida, si, si. Si, bo bida. Si. No tin control, pasobra si ta tin un handhaving na cada esquina anchi, mi ta ni pens'é. Correcto. Pasobra ta depresivo. Correcto. Pero no tin un hende. Al contrario, mi ta haña mas hende pareu cu mi ta tira sushi. Como Harry, pero wak, bo sa dikon di un banda mi ta completamente di acuerdo cu bo? E mesun hende cu ta core, cu no ke core dies kilometer bay tira shushi afo, na Hulanda si e ta bay, bay huur un aanhangwagen, anto kabe ta kore 70 kilometer mes pa e bay tira shushi afo. Awor dikon? Awor dikon? Pasobra e pens'é a kai su kas, su bisiña mes ku ta kumind'é tur dia, mes ta yama polis pe. Korekto, korekto, korekto. Pasobra e Angel ta esei, esei ta e punto no. Ta p'esei mi ta bisa tende, nos no tin kòntròl riba nada, outomátikamente no tin sankshon riba nada, te na ora tin sankshon mes, ya, tin mester tin sankshon anto, ya, bo no tin niun hende ku tin ku kontrolá te pa pone sankshon ei, anto manera Harry ta bisa Angel, wak, nos tin legio di ehèmpel, pakiko e hende na Hulanda sier ta sier, pasobra ei si tin kòntròl, e bira mas bende koi den mondi no, tin un òf otro hende ku ta yama bisa hey, si si no ta outoridat mes bo topa òf un kámara ku a wak òf en todo kaso echo, miéntras ku aki no, anto wak si si bo ke hèri ku e wèmpel di shushi lo mi ke lòs e for di shushi bai kos públiko atrobe. E mes un hulandes europeo no ku e merikano ku na Merka òf na Hulanda e no ta kuri pasa den lus kòrá, e no ta kuri ku su pia bentá afó ya fo'i outo lomba sunú. Na Kòrsou si e ta hasié. Pasobra dikon? E sa ku na Kòrsou nada lo no pas'é. Miéntras ku e e yu Kòrsou awor ku ta kuri pasa den lus kòrá na Kòrsou, ke ora e yega Hulanda e no ta hasié. Dikon atrobe? E komo ta bisa, pasobra e sa ke ta haña e but ei. The Bo ta system. komprendé? Anto The wak, ta esei system. na Kòrsou, anto ta e koi mes mi ke men ku bo Angel, ku na Kòrsou bo ta keda babuká di mira kon kada bes nos mandatarionan ta hasi apelashon riba e pueblo. Pueblo, si, kòrda bon, ta hende nèchi nos ta, nos ta si kiko, pasobra e turista ta wak e Gewoon wishful thinking toch? Ke men nos ta sali ketu bai for dje punt di wak. Mi ke marele no, pa nos por kita for dje punt ei taba un bek, nos por keda einan pará te ora e programa kaba. Diskushon di playanan. Anto mi a entrevistá Minister Cooper largu riba e kos ei, anto el a primintí ke ta bes trabou. Dikon? Nos tur konosé aki na Kòrsou e playa di Piskadera ku hoy en dia yama Hoekzwet. Kendenan a disidí ku nan ta ser'é. Minister Cooper ta bisa bo, No, playanan ta liber. Playanan ta asesibel pa públiko. Juist. Anto mi a puntr'el, Señor Minister Cooper, kiko nos tin ku konsiderá playanan ta liber? Paso pa ami, liber ta manera e tempu ku Angel, mi amigu, ei ta na Kòrsou. Ku nos a sali un bon paranda mardugá ku nos a kab'é toka. Anto ku nos a plania durante dje mardugá i bo sa ki ta pasa, Angel? Tantu Angel komo ami, Harry, ambu nan soltero, ya. Ke Bendy, no, nos a disidí ku nos no ta kla pa bai kas, anto, ey, nos ta wak ta kon nos ta arma nos ambiente, anto nos a pasa buska jug na kas, yen'é ku ijs, kumpra nos bòt di whisky, hinka kuater stul den outo i buska un mesa, anto nos ta ban laman awor. Pa e yu Kòrsou sigur mi ta esei ta nifiká playa ta liber. Sigur, sigur. Anto pa mi djis keda kaminda nos ta ta di kòntròl ku sankshon. Unda e doló dje pueblo aki ta? Kontinuamente ta laga e pueblo na buena huisio di esun ku ta hasi e kos robes. Pasobra si mi ta mar'é na e kas, ora bo kohe un laman manera boxer, Ki ta pasa? Ta pone nan ta pone un bowaker einan, anto lamentablemente hopi bia hopi ta ni papia papiamentu ni komprondé papiamentu. Ke menti ta instruí nan ta instruí e bowaker ku ta para den porta ei. Bisele ku tende, niun hende no tin mag di drenta ku nada, pasobra nan tin ku kumpra kos. Anto te fe bowaker ta sòru p'e. Anto bon sa kiko? Den nos temperatura komo yu Kòrsou tambe, ta resultá ku ora ku nos yega na porta esun ku sa e no ta aseptá e koe dje bowaker. Anto e bowaker ku ta para riba pasobra e konosé nos leinan ni regla, ni e no ta sigui notisia pasobra no tin interesé ki ta pasa riba tampoko. E yu Kòrsou ta rabia, anto tin hende no por kontrolá nan mes, anto nan lo yama polis. Pero, Anto pero bo sa papá, kiko, papá, Henry? papá, un kos importante. Ba kuminsá bisa ku e playa ta liber. Korekto. Ora ba yega, ba yega haña bo ku reperkushonnan, ku un hòmber ta bisa bo sí, pero e djente ori bo no tende kuné. Òf e kanike ei tampoko. Anto kiko nos ta, kiko nos ta yama Bo ta liber? komprondé? Anto ta esei ta bira paso di ta verwagt atrobe ku ta hasi apelashon riba e hende, anto e hende di su mes lo kumpli. Anto e kos no ta funshoná asina. Anto ki bo ta yama kuné konsekuentemente bo ta laga bo pueblo na merset di esunnan tur ku sa ku na Kòrsou te no ora tin lei nos ta viol'é manera nos haña ta bon pasobra no tin niun kòntròl ni niun sankshon. Anto e pueblo tin ku bai bringa kende. Bo sa ta komprondé ki mi ta papiando no? Sigur sigur pero no esei so. Bo ta haña Hoekzeur ta bisa, Bon, bo bin ku pèchi, esun ta banda bou ta bisa bo, abo si bo bin ku tres pèchi, e men no tin un liña koral tampoko pa bo bisa ta e ta un regla general tin, ta kada ken ta pone nan regla free for all manera nan ke. No korekto, pero pa mi e punto ta, loke mi ke ilustra riba dje, ku nos tin ku stòp di kere na Kòrsou ku e hende di su mes lo no tira sushi afó, e hende di su mes lo no pasa den lus pará, e hende di su mes lo no laga sushi ku karbon ku kos na playa, e esun ku ta hasi negoshi den playa di su mes lo lo ta asina honesto di laga tur hende pasa anke nan no bin kumpra kos riba dje. Wak e nos tin ku stòp di kere pasobra e ser humano no ta funshoná asina. Johnny, bo stem, mi sa ku un yamada drenta wei, pero bo stem a kuminsá kohe un echo. Bo por sali drenta den mesora bèk? Mi ta hasiel e mesora, sí, en bèrdat. Un yamada drenta ei, mi ta sali drenta mesora bèk. Sí, sali drenta mesora bèk. Nos ta Sí. pasa over pa nos invitado otro, ya nos kuater ta bai diskutí. Mi ke pasa over pa nos invitada principal, señora Ana Maria Pauletta. Feliz atardi. Danki pa duna nos um, bo ora liber pa bo duna un entrevista ku nos. Nos ta sumamente contento p'esei. Bon bini den nos programa Palabra Kla. Palabra no mester hopi, pero e palabra mester ta kla. Bon bini. Danki, danki, un placer. Feliz tarde pa bosan tambe naturalmente. Um, anochi Tarde, señora Paulette tambe tin echo ei. Sí, a mi ta sintié, mi ta sintié. A mi si ta sintié duro se camino. A portar tambe. no sé. Sí, por ta tabo, Angel. Meneer Engel tambe ta mi ta tende echo se kaje. Aba, Angel, ba subi, ba subi abo, Angel. So, a mi ta sintié. Ja, no. Tambe tambe ta suma kens. Ma como No, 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 mi no ta sintié, verdad, se acabó. Mi ta sintié. Señora Pauletta, danki un bia mas pa bini. Nos ta Sempre un sumamente placer, contento. danki. Um, ma decidi invita bo, paso um, mirando cu reces a caba, anto ma mira bo santa dal bai hopi duro den uh, parlamento cu hopi situacionnan. Epa. Taba ben tefo? No, no. Epa, tu mente boicotear nos programa aqui. Pero não tem nada, Shonan. Paulette tá bem back. Eh, um, hopi interesante. Sí, sí, sí. sí. Mi tambe, mi tambe tin un echo, no mi tambe sali completo. Eric canta tur stem. Sí, sí, di con. Kim da si canta? Sí, canta tur stem. Canta, ainda não te baila gami, homem. Canta tur es. Sí, sí. Sí, sí algo, algo sucede ahora. Sí, algo sucede, no nada. Va bin back más fuerte, sí. Sí, no, pero... No, sí, nos a, nos a comenzar un, un semana de trabajo después de receso, hopi druk. Vos también por mira diferente reunión, basta caliente den parlamento. Eh, eh. El abuelo calla fo. Angel, ora bo drenta Maria ta kai afó, bo sa? Bo ta primiendo algu? Ok, Shonan, ta nada. Mi ta kere ku um, tin un fayo tékniko un kaminda, pero nos lo um, keda den warda nos um, Nos invitadonan, Probechá dal un dal bosan koe bebe, ami ta awa shonan boso. Na Hulanda ke siman aki gelukkig e kalor a baha basta. Ke men ami si ta dal mi awa freska djadumingo anochi. Mi ta riba warda tambe toevallig. Dus ta mihó mi bebe awa. Aha. Se, bo t'ei? Si. Ainda mi ta tende e echo. Si no, pero straño si, pero e echo no ta te yòn. Ami no ta tende echo, Angel. Ami si ta tendiendo mi mes. Si? Um, tech support. Tech support. Yega. Maar ja, ik, ik gesprek cu Juni é ook interessante hoor. Um, Juni a bin un paar di punto. Bosa, um, echt central como e problemanan cu pais ta confrontando no. Anto mi a gusta e e e forma cu el a bisa en berdad kisas gobierno di turno ta verwacht mucho mucho di e ciudadano anto sin no bin cu e parti represivo no di di control y y informacion y etcetera y verwacht cu e ku e e siudadano mes lo grijpen in i esei no ta sosodiendo no. No, bo sa en berdad Henry, purba abo ba subi bek. Ke men sali kompleto. Sí, Shonan, sorry ku nos ta konfrontando un un tiki kontratempo aki. Nos tin señora Ana Maria, sí? Si m'a kambia e sistema, m'a ponele riba telefòn wak si e ta bai mas mihó. Sí, no, bo ta sonando hopi mas mihó. Ok. Sí. M'a mira ku Henry, sí, nos ta tin un tiki fayo tékniko. Mi sa ku ta serka mi òf ta den e sistema, Pero pero awor nos ku ta hasi nos bèst pa tei tòg, sí. Awor ku Henry a ba, E echonan ke men ta Henry ta den problema. Ta Henry no a e susei. Ora e subi mi ta mi ta bis'é ku ta meneer e Petronila bisa ku te te problema. Ke balaga. Fe ora Henry a kuminsá kanta den kuminsamentu dje programa kòp daña. Henry, dan dje ba drenta bèk pasobra no ta bai mal ku. Henry ta bo mes. Ami? Bo no tin niun niun aparato mas ku ta Mi echo? amigo, wak pa trai mi. Den mi kas aparato so fusi kas so tin. Hasta mi laptop ta fusi, ni mishi mi tin ku mishi kuné. Anto ami si no ta sinti ku niun niun echo, bo sa sin gaña. Sin gaña. No. Mi ta tende bosan tur bon bon sin niun echo, hopi straño. Hasta Juni mi ta ta tende sin echo. Sí. Bon, ami sí ta tende e echo, no? Ainda. Of, of mi tin ku kanta, un tipo ta mi kanta e koneta drecha, mi kanta. Bon, ta hari bosan ta hari ku mi, of ta hari bosan ta ri mi shonan. Ban pa No, nos ta hari ku bo. Henry kanta, pasobra mi tende bo kanta na komienso. Kanta trobe pa mi tende, mi ta husga. Kanta, kanta. Ora Pauletta, te ku awei nos ta tin bo masha masha komo kerí, bo sa. Ma canta lo canta músico no tanto masha como se la tende ma bai habio nunca ma tende di do corre que me palabra que você Juni bom su palabra ku nunca ma tende. Bo ba canta net entre do ku do kruis que me ani nanta ya me un tono un poco desafiná. Grijs gebied. Señora Pauletta, bon tardi. Kon bai famia? Bon tardi, bon tardi. Nos tei, nos tei. Hopi bo. Great, great, great. Bon bini den programa Great ku bo tei awe. Nos tin algun punto ku nos ke trata ku bo komo parlamentario. Angel, kon ta bisa bo sali den de bek? Trobe. Sí, awor ta bo tin echo. Ana Maria bo santa si kohi, nada mi ta sali. Sí, sali un rato. Ey Ana Maria, mi kere kuminsá ku bo den siguiente forma. Um, helaas, inderdaad, e por, e por ta parti mi baby, so te parti ku mi ta laborá hopi aña den dje. Te parti di Fundashon Kas Popular Juni Joseph i Ana Maria. Mi a tende e den parlamento e disertashon di varios uh, parlamentario i tambe direktor di, um, di Fundashon Kas Popular. Pero mi ke tende di bo banda kon a bai ki reunion. Promé ku mi Bon. bin aden. Mm. Nos a, nos a um, hasi petishon pa reunion di FKP pa motibu ku nos a kuminsá tende for di desèmber basta rumor over di un proyekto ku lo tin den e área di Rif. Kaminda ku um, lo a duna ban bisa un kompania kasi 61 kas na huurkoop. Anto den kuadro di esei um, Nos a pidi e reunion huntu ku e eigenlijk e habitantenan di e área di Ref aki pa haña aklarashon di parti FKP. Durante e reunion e promé tanda tabata basta tabata promé ku recess nos a hasi e promé tanda aki for di den yüni nos a risibí e dokumento bo mester loke nan ta yama letter of intent ku ta e karta di intenshon ku a wòrdu firmá dor di señor Con ku señor Harmers ku ta e direktor di e kompania HDNM. Awel mi tin ki bisa bo Henry i tambe Juni i meneer Engel ku e karta di intenshon aki a lanta masha hopi preokupashon serka mi, mi ta mi tin sigur serka tur otro miembro di parlamento. Den e karta di intenshon aki ku mi ta kere tur hende ta disponé di dje awor aki, tabata tin para kosnan ku nunka bisto. Entre otro ku e kompania ta haña tur kas, no solamente kasnan ku ta ban bisa monumento, literalmente tur kas di FKP bou di nan, ban bisa den nan maneho bou di huurkoop, i den e próksimo dos aña, dus na momento ku e kasnan aki pasa pa HDNM den huurkoop, dos aña largu nan lo no tin di paga ni un depchi. Esei ta firmá dor di señor Con. Dus e e tipo di kosnan ei a pone ku den di dos tanda m'a bin tiki mas pika pa loke ta trata e reunion aki, pasobra tabata tin diferente kosnan ku simplemente no ta kuadra. Den e reunion señor Con ta bisa mi ku ta e, mi ke men HDNM a aserká señor Con. Den e letter of intent, karta di intenshon tin para bon kla ku ta FKP a aserká HDNM. Dus einan ya kaba ta tin un diskordansia entre ken aserká ken. Na momento ku mi a puntra e pregunta ei hopi dirigí direkto manera mi ta den parlamento, señor Con a bisa no, ta mester komprondé ku ta un tradó a aserká, e tradó konosé un hende, anto e hende konosé un hende, anto e hende ke konosé ei a aserká e dos entidatnan, tantu FKP komo HDNM pa pa yega na e kontrakt ei. Tambe señor Con a duna den e reunion di parlamento ku ta solamente monumento. Pero e lista di 61 ku mi tin den mi poder, kas ku mi tin ku tin riba e lista ku a wòrdu pone na disponibilidat di parlamento, tin kasnan ku no ta solamente monumento, ta kasnan ku ku resientemente a wòrdu traha dor di di FKP. A bisa ku ta kasnan ku ta kasi dekaí, kasnan ku ta ruina. Tin kasnan ku a wòrdu di hür aña pasá. Dus kon por ta ruina anto nan a wòrdu poné na hür aña pasá? Tin bisá ku ta kasnan di FKP so lo a wòrdu bendé na òf duná na HDNM. Pero den e lista ku ku nos tur di parlamento a haña, tambe tin riba e lista ei kasnan di pais Kòrsou, Eilandsgebied Curaçao. Otro kos, tin pará ku no lo saka niun niun hende for di e kasnan. Ta kasnan ku ta inhabitá so, kasnan ku no tin hende ta biba den. Pero ora bo wak e lista, si bo kohe Sanchez Stay kompleto tin hende ta biba den. Sanchez Stay dies, diesdos, dieskuater, diesseis, tur ta kasnan ku tin hende ta biba den. Dus no, bo no por sabi ku ta kasnan Ana Maria, sorry, sorry ku mi ta fala in de rei un rato, paso mi mi ke pa nos ta tiki mas duidelijk den kos aki. Bo ke splika mi ora ei, un bedrijf ta bini ku un lista di kas habitá Ku hendenan ku un huurcontract ku Fundashon Casa Popular, tur e tur e kasnan ei ku e adresnan ei ta riba tabata riba e mesun lista? Sí, jammer ku mi no tin e lista serka mi, mi tin e lista na kantoor, pero ègt e lista ta disponibel pa tur hende por wak e. Mi por sali asta bai bin e ta den mi telefòn p'esei mi por mustra bo e lista Pero aki pero ora bo a aki. konfront'é ku e ku e e lista ei, kiko tabata su kontesta e ora ei? Loke loke bisa mi ta ku e kontrakt ku a wòrdu firmá, e karta di intenshon ku a wòrdu firmá ei, no nada no lo a sosodé. Ta un karta di intenshon. Ta no no tin nada, e e koe lo no lo a sigui, e no e no lo a bai dor, etcetera, etcetera. E mester a haña aprobashon di e raad. Dus no, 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 loke nos a haña komo mensahe ta no wòri ku e karta di intenshon ei pasobra loke tin aden no ta kuadra. Pero mi pregunta ta, dikon direktor di e instituto, fundashon ku ta salbaguardiá bibienda sosial den nos pais a pone su firma bou di e karta ei si e no tin ningun balor? Ki ta e intenshon di e karta ei na e momento ku a firm'é e ora ei? Dus eseinan tabata mi preguntanan di preokupashon pa loke ta trata e reunion. P'esei mesora nos a pidi un reunion públiko pa asina nos por trata tambe e tópiko aki i Parlamento fiha un posishon por medio di moshonnan. Kiko nos bai hasi ku FKP? Un kos ku tambe preokupá mi durante e reunion ei ta ku e direktor finansiero a keda menshoná ku FKP ta no manehabel, anto hasta el a usa e palabra fo'i kontrol, out of control. Awor no ta mi bis'é, ta e direktor finansiero abo ku ta eiden ku a kabe drenta ideanan ku ta pone pa salbaguardiá finansas di e fundashon, ta bisa mi, bo mes ta bisa mi ku Fundashon Kas Popular ta out of control. Anto komo miembro di Parlamento ora kiko mi tin ku di hasi ku no ta ban bisa primi un tiki mas duru pa nos por salbaguardiá loke ta trata bibiendanan sosial den nos den nos pais. FKP ta e úniko instituto, fundashon, ku ta haña sèn di gobièrnu pa pa atendé ku kas n'e pais aki. 12 miyon tur aña mi tin ki firma pa FKP haña ki atrobe den desèmber lo mi tin firma 12 miyon pa FKP haña sèn di di pais. Anto un direktor finansiero ta sinta den mi kara bisa mi ku e fundashon ta out of control. Un pregunta no. E no ta konta pa e kasa na Otrabanda i so, pero gewoon FKP breed. Paso mi ta kòrda poko tempu pasá i mi kasa yuda mi shona na Seri Papaya segun mi tabata tin un par di kas kaminda e mantenshon di años a laga hopi deseá. Pero konstantemente bo ta tende e diskushon entre kas di gobièrnu, kas di fundashon. Anto bo sa mi no ke denter den e diskushon ei. Un hende ku ta traha na korporatie na Hulanda sa ku un korporatie tin un intenshon, el a wòrdu geroepen in het leven pa traha kas sosial pa pueblo. Anto un kompania winstgevend, pasobra om ta p'esei a pone Fundashon Kas Popular pa e bira ku pa e gana plaka mene un banko, no, te pa produsí kasnan di pueblo pa pueblo. Awor dos kos, dikon No ta traha kas, mi por komprende no tin sèn, pero dikon no tin mantenshon di e kasnan, Ana Maria Pauletta? Kon e Awor, kos por ta? loke mi ta komprondé di FKP durante años, pues e tema aki, durante e sinku añanan ku mi ta parlamentario aki, el a bin vários bia riba mesa. Un di e tópikonan ku kada bes ta bin dilanti ta ta un disputa ku tin entre gobièrnu i FKP pa ku debe ku tin di gobièrnu na FKP. I den kuadro di esei mester a sera un loke nan ta yama beheersovereenkomst. For di e FKP a tuma e kasnan over for di woningbouw hopi aña pasá, no a firma ku FKP kiko ta nan beheersovereenkomst. Dus kon ku kuantu sèn nan ta bai manehá e kasnan di gobièrnu ku ta pasa pa FKP ei. Esei a okashoná ku a lanta un disputa formal entre gobièrnu i FKP. FKP ta bisa nan, Boso a debe mi tantu, entre shen i piko miyon florin. Gobièrnu bisa bo, No, pero mi no debe bo tantu sèn. E koe a bira un problema. Resientemente na 2019 a firma un beheersovereenkomst porfin ku FKP. A duna FKP, si mi no ta ekiboká, 13 miyon total pa debenan atrasá ku supuestamente lo tin. Anto einanan e ora ei a kuminsá un karera nobo ku FKP. FKP a bisa mi no por produsí jaarrekening pasobra mi no sa kuantu sèn mi tin di debe di kas, di mantenshon di kas. Mi no sa kuantu sèn gobièrnu debe mi pa konstrukshon di kas nobo. Dus den kuadro di esei mi mester di un beheersovereenkomst pa mi presentá jaarrekening. Esei a sosodé na 2019. 2019 mi por tene kuenta, 2020 tabata covid, 2021 Pero awor ki nos ta na 2022, ainda e jaarrekeningnan no por wòrdu presentá ni tampoko un fecha ki dia jaarrekeningnan ta presentá. Tin ainda disputa kiko dikon e jaarrekeningnan no por wòrdu presentá, kiko ta e kuentanan anual ku falta, ki ta e kuentanan finansiero ku falta, dikon falta fondo, dikon no por bisa presis kuantu kas a wòrdu mantené den un aña. No por presenta cifra. Dus e tipo di cos ei ta sigui lanta preocupacion over di e maneho cu tin den FKP. P'esei mi a lansa idea pa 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 trece y pone FKP bo e curatela. Awor curatela, e e e formato di curatela un ta pa fundacionnan y compania di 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 gobierno, pero loke mi ke men ta un supervision estricto riba FKP for di Ministerio di VVRP te na momento ku nos por haña kuentanan anual auditá di FKP. Pasobra awor aki FKP ta haña 12 mion. Nos no sa kiko ta sosodiendo ku e 12 mion ei i banda di esei FKP mes komo fundashon ta bezig ta drai i manehá sin niun klase di bista kiko presis nan tin i nan no tin. den e fundashon ei. Ora Ana Maria, bo sa kiko mi ta haña hopi straño? Sorry ku mi ta fala bo in de rede, pero algo ku mi no por komprondé, un korporatie ta kobra hür, den e hür nan ta pone komponente. Manera mi ta dam un voorbeeld masha fásil mes, Wet Kleine Herstel, tur hende ta paga sinku euro, tur kos chikitu den kas ta wòrdu djam. Nos bisa un trekskakelaar, un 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 veer, un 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 verstopping. Ta gewoon e ta bira un komponente den bo hür, bo ta paga p'e den un fonds, tur hende ta paga p'e, p'e kosnan wòrdu dechá. Bo ta haña bo ku ramfonds. Tin tur sort di fonds den un komponente di un kas ku bo por hinka, ku bo por mantené. Awor mi ta bisa e kos no ta fásil pa bo regl'é, hinka sierto komponentenan den bo hür pa bo por mantené bo kasnan. Pero bo mester tin un maneho kiko presis ta e kantidat di kasnan ku bo tin supsidiá. Si bo bisa mi mes ku tin tin den e kontrakt ku el a firma ku FKP den e kaso ku a firma ku HDNM, Mi hopi bisa señor Con a firma cu HDNM pasobra el a bisa bon cla cu e e e e e carta di intencion ey no a wordo aproba door di e Raad di Commissaris di FKP. Dus ta señor Con su so cu su so a firma e contract ey. Den contract ey ta bisa hopi duidelijk mi tin cu di bay wak ainda cua cas ta di gobierno, cua cas ta di FKP. Dus no tin un bista den e administracion di FKP at all Kua kas ta di nan, ni kua kas no ta di nan, te pasá ta kua kua kas ta kai bou di supsidi di onderhoud, anto kua e kas ta haña supsidio pa ku hür. Dus eseinan ta zonidonan hopi preokupante pa ku e situashon di bibienda. Anto abo ku mi Henry sa ku bibienda ta e e nesesidat básiko di kualke ser humano. Nos ta papia di kuminda i dak riba bo kas. Riba bo kabes, sorry, dak riba bo kabes. Si bo no tin dak riba bo kabes. Juni, bo ta skuchando señora Pauletta? No, si, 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 mi ta siguiendo señora Pauletta esaki. Wak, mi ke kuminsá na Harry su pregunta. Harry ta duna e ehèmpel di kon e woningbouwcorporatie na Hulanda tin tur tipo di komponente hinká den e huurprijs. E ta bèrdat. Lo mi ke bisa bo asina aki, Harry. Bo sa dikon Kòrsou tin problema ku tur kos? Anto mi ta bai kibr'é chikí chikí pa bo pa bo komprondé dikon nos no ta logra solushoná niun problema aki riba. Pasobra na Hulanda no, nan tin hopi bon kalkulá kaba kiko un hende tin mester pa e por biba riba Hulanda. Anto bo por ta di akuerdo si òf no. Manera ami konosé hendenan ku den tempu ku nan a biba na Hulanda, nan tabata kobra uitkering. Anto nan a bai na diferente okashon bisa nan, No, pero esei no ta yega pa mi kome. Anto e trahadó sosial a sinta ku nan a bisa nan, No, si bo bai kumpra tal kaminda, anto bo kumpra e paki sosèsh aki henter siman, podisé otro siman lo bo por kumpra e paki di bonchi, bo ta kome tur dia. Anto e hende a realisá ku ta traha e tin ku bai traha si e ke kome pòrchòp tur dia. Pasobra en todo kaso nan tin bo bida kalkulá ku lo bo no muri di hamber. Klaro ku bo no por kome luho bai restaurant bai sinta kome pasobra ora bon ta plaka dje pagadó i belasting bo ta hañando tò. Keme bon bo verwagt pero na Kòrsou nos problema prinsipal na Kòrsou ta Ora bo papia di pone komponentenan den e prijs di hür, un hende tin ku paga e komponentenan. Anto esun ku tin ku pag'é yama gobièrnu. Anto tin un aspekto masha importante ku nos ta lubidá riba Kòrsou, ken ta gobièrnu? Gobièrnu ta nos, e pueblo. Ta nos ta gobièrnu. Ke men konsekuentemente, ora ku pone tur e komponentenan aki, ta e mesun gobièrnu tin ku bai supsidi'é. Ke men bisa si bo ta komprondé Henry ke men ba dal un ronchi bin kai mesun kaminda. Ta e mesun gobièrnu ku ya kaba tin disputa ku e plaka di supsidi ku no sa ta kuantu gobièrnu no a kumpli ku FKP. Ke men di eseinan ta nos problemanan. Awor, awor e ami ke bai diki mas leu, m'a kere ku covid lo tabata un solushon pa nos na Kòrsou, bo tende? De ki mi ke mende ke kos ei? Ami papia ku un amigu di mi ku ta polítiko tambe, aktivo den un partido polítiko. Anto m'a bis'é, mi di kuné, mi amigo, Covid no, pa ami tabata e oportunidat pa na Kòrsou nos ban restrukturá tur kos, ban hasi e kos ku mester hasi. Anto wak, e por zona duru, ta p'esei ami ta bisa semper bai no, pa Kòrsou un dia por sali, nos tin mester práktikamente un diktador. Bo sa dikon, Harry, señora Ana Maria Pauletta i Angel? Wak, ku Covid no, yen kompania bai plat, Nan a kita tur hende manda kas. Anto ami, si ami tabata mandatario, kere mi. Esei tabata e momento pa mi tuma e kurashi di bisa tende, Shonnan, nos ta ban paga e salarionan ora ku ekonomia kuminsá drei. Nos ta ban kuminsá paga e salarionan ku masha tempu CBS a mustra ku ta esei ta e salario ku un hende mester gana pa e por biba riba Kòrsou. Pakiko? Pasobra ya kaba un ta niun un ta abo a pone ke negoshinan ya sera. Ta covid a bin pone ku tur a bai plat. Pakiko? Nos tin yen negoshi no ta hasi unfair competition pa otro. Konsekuentemente esun ku ta hasi e unfair competition ei e ta stroba esun otro tambe pa ora ke tin tradó ku e tradó in tin ku rekurí na FKP ku tur eseinan. Pero e ta bai muchu leu laga FKP. Mi ke keda na FKP mes. Manera mi di sa bo atrobe, ora bo bin ku e komponentenan ei, e komponentenan tur ku gobièrnu ta bai pone ei, FKP ta e úniko instansia ku tin ku sòru pa kas sosial. Ta gobièrnu tin ku supsidiá. Ke menta gewoon el a dal un ròntje bin bèk serka gobièrnu. Ke pa mi por hasié simpel pa bo no, Eric. Mi mi sa si ta komprendibel òf si bo no komprendé bisa mi, mi ta sigui bai No, mas no, no, profundo no, e splika ta, bo. e ta komprendibel, e ta komprendibel, pero e ke ke komponente mi ta mi tabata ke pa nos bisa si e kas ta 400 florin, nos bisa yo rei bo ta bo ta aftopping, ma nos tremendo Hulanda aki na 360, anto e 40 euro bo ta hasié komponente den e hür. Bo komprendé? Bo Loke bisa loke si nos kas bo tin. ta 400, hasié Wa, lo, loke nos 440. tin, lo, loke nos tin na e momento aki wak, pasobra ta esei mes ta pasando awor aki ku e problematica ku FKP ta bisa bo ku si, pero mi no a esei di subsidio serka gobierno. Pasobra dikon? E hende ku ta kai bou di e aspekto sosial, por ehempel, ku ta kobra onderstand na Kòrsou, anto ku a haña un kas di FKP, anto ku ta paga sinkuenta elo pa luna òf ta 75, en realidat unda 75 florin e ta paga pa luna, e mes no sa. No. Pero, Pasobra pero e Tony, kas, pa a mi, ber. pa mi, un realidat ta tambe si ku e direktor ta bisa bo, ok, bon, bo ke mi, ami ke mi tur mi kosnan na òrdu, pero ora ku um, politikonan, anto tin ora politikonan aktivo, tambe ke hinka dede, anto òf hinka man hasi algu ku ta bai kontra di e reglanan di e kompania mes. Dus nos tin aki un, por ehèmpel, konteo di punto. Un punto kada luna, um, na final di mi ke sa 40 aña ainda bo yega e kantidat di punto ku bo mester pa haña un kas. Pero bo bira bòltu aki banda, draai aya bandanan, otro hendenan si a pasa haña kas pro promé ku bo. Ei mi ke yega. Ei Ah, mi ke wak, yega. pero pero es eseinan, pero pero no, pero nos nos a subi, sí, pero no nos a subi un otro tereno e ora ei ku ta No, pero e ta e ta mesun kos. Pa ami e ta e ta kai bou di mesun mesun kapa. Si nos no bo por pone kuantu Dikon? komponente ku bo ke, si bo no tin kontrol riba loke ta sosodé den un un lugá, anto bo tin e e e e poder pa bo tuma desishon, Ando sin sin kosnan ta tapa man, pone man akinan, pone man ayanan, wak kijk door de ogen, etcetera, etcetera. Anto e ora ei nos por dal stapnan tiki mas konkreto ku kompanianan manera ku no ta FKP so. Nos tin diferente Tur den nos kaminda. pais. Tur kaminda. Pero awor no, awor no, señora Ana Maria Pauletta, kere mi. Ma ne aspekto bo trese ta mas. Mi por sigui bai mas profundo ku bo, tende? Bo pasobra bo mesa manera ta bisa bo den kaya, no ora bo ta den kaya bo ta tende masha hopi kos. E programa yama Papia Kla, toh? Ya? Bo ta tende hasta ku den FKP, no? Ora ku hende ta papia ku hende di onderverhuur kas, bo ta ta yega na mi oreyanan sigur ku ta tradónan di FKP mes ora nan sa ku un hende ta bai sali for dje kas, ya, di un manera òf otro nan ta regl'é ku ta nan mes ta onderverhuur e. Ke men di wak, si nos poi aspektonan ei bo ta sigui bai, bo ta sigui bai, bo ta sigui bai, no ménos ku djabièrnè último ei, antayera, mi ta puntra señor Kon, kon bini Tur otro kontratrista ku ta traha kas ta yega na gobièrnu, nan ta haña materialnan belastingvrij, nan ta haña dealnan pa kumpra e kosnan na kostprijs, nan ta buska e produkto djafó, anto esakinan tur si ta kai bou di gobièrnu. Anto e ora e señor Cohen ta bisa bo, no, pasobra gobièrnu su lei ta bisa bo ku bo no por ta un fundashon pa bo bini remarke pa esakinan, bo mester ta un BV. Ke men di, nos tur konosé problemanan interno di FKP, pero lòs for dje problemanan interno, bo tin esunnan pafó ku ta gobièrnunan di turno ta disidí. Anto ami semper bai ke para na gobernashon. Pakiko? Pasobra no tin nada ku bo por papia riba dje den mundu aki ku politika no ta metí un kaminda den dje. Ku ta bai kaba na gobernashon. Awor, Korektamente. Sa, mi ke, mi ke, mi ke sigui move ku e gesprek aki, pasobra nos tin hopi punto ku nos papia riba dje. Ana Maria, mi a mira un situashon den siman ei, komo hende ku tin e e e e parti sosial hopi den mi, mi a mira señora Antonieta Pieters na un dos famia ku un kasnan di palet. Trouwens, ora mi a mira e kos ei mi di ta na ta un pais di tercer mundo òf ta na Kòrsou mes? Un kos inkreibel, ku tur rèspèt. Mi ta kere nos ta bayendo den un direkshon hopi atras e ultimo añanan. Pero e kos ku a val mi op den nos pais, e parti soshal ku bo tambe tin hopi na bo kurason, Ana Maria, ta e echo ku bo ta mira dos hoben ku ta biba den dos kas di palèt, òf danki Dios nan a yuda nan keda den un kas, pero bo ta mira nan tambe den situashon ku nan ta asta ku mucha chikitu na man. Anto e ora mi ta puntra mi mes, hepa, wanta, anto e ora nos netwerknan nun no ta traha funshoná na drechi e ora. Pasobra wak si un hende, Juni ka bis'é awor, hopi bia nos ta verwagt ku e persona kisas ku no tin edukashon nesesario ta hinka su mes den un situashon kaminda e tin un No, dak e di ta hasi e kos di su mes. Sí, e tin un dak di na drechi pero e ta traha un binti yu den un lugar chikiti. Anto no ta ora tambe pa nos pone manera nos ta haci un landa aki, forma un grupo di netwerk cu e cos den tur aspecto. Antes nos tabatin famia planea, nos tabatin tur e casonan ey den añanan setenta, ochenta bin ariba cu por a yuda nos famianan. No yega ora pa nos por drenta nos barionan ban yuda, shownan? Ami ta totalmente di acuerdo cu bo. Mi tambe por a tuma nota di e video, mi tambe por a tuma nota di e situacion. Tin dos aspecto cu mi ke mi ke comparti cu bo si vanuit di e posicion di trahador social. Uno ta mi por papia over di caso pasobra mi conoce achtergrond di caso. Dus mi no sa precies kiko ta e componentenan di e caso, pero na nos skuela e ban bisa en general e situacion di falta di bibienda cu nos ta conoce den nos pais, pobresa extremo den nos pais, anto cu e netwerk cu mester tei tanto vanuit di gobierno pero tambe e netwerk social, pasobra hopi bia nos ta lubida con importante e netwerk social ta, anto mi ta sinti falta di e netwerk social n'e momentonan aki. Anto esei ta mundialmente. Desaroyo, desaroyo mundial, global, a pone ku tur hende ta hopi mas individualista. Dus ami ku mi famia chikitu, anto antes bo ta tin henter e konsepto di wela, anto ta tin un hende grandi, anto den e famia ei asina bo ta keda tantanan, tionan, subrinunan, tur ta yuda otro. Awor aki bo ta mira esei muchu ménos. Pero ku e netwerk bo a bisa soshal ofishal, nos tin un kadena di kuido na pais Kòrsou ku ta hopi amplio, hopi amplio mes. Loke mi ta kere si ta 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 e problema di nos na Kòrsou akinanan ta ku tin hopi falta di informashon unda mi por bai pa haña e yudansa ku mi mester. Esei ta unu. Anto dos, e sentimentu ku mi no por haña yudansa anyway niun kaminda. Dus mi ta preferá di hustle mi so ku mi so, pasobra si mi bai SOA lo mi tin konta mi stelashi, si mi bai SOA lo mi tin ku nan ta tra awe toevallig awe meinta Mi ta limpia ku kunuku man. Anto un señora ta konta mi henter un un letania ku el a pasa na un de kasnan di bario di SOA ku kon nan a kontest'el ora el a bai bai pidi yudansa. Dus tin tin algun komponentenan tambe den nos netwerk ofishal ku nos tin ku ègt bai tras serio na dje pa asina nos por brinda e e e e situashon ku nos ta biba aden. Ami hopi bia bo ta tende falta di sèn, falta di sèn. Si nos ta tin sèn nos lo por a yuda tur hende. Mi ta kere ni si nos ta tin e un ba bisa sèn ku no ta kaba, un riu di sèn ku no ta kaba, si nos no atendé kosnan na un manera strukturá, Nos no ta bay yega tampoco cu e cantidad, si, si, aunke si ta nos ta den cen pa no caba. Tin Awor, cosnan cu den pa. señora. Mai un pregunta di nan. Nan ta puntra nan ke sa. Ewa. Harry, ora bo no ta papia no mute mic, bo tende? Ei, si. Si, mai un pregunta ki nan, nan ke sa kon bini a traves di tur e añanan ta gobièrnu tin ku pòmp sèn den Fundashon Kas Popular, anto tòg gobièrnu no tin nada di di praktikamente. Pasobra bo ta tende awor ta kua kas ta di fundashon, kua kas ta bai gobièrnu, etcetera, etcetera. Kon bin a traves di tempu no a trese un kambio na e koi? Pasobra esei ta e kontrakt ku a sera ku FKP. Na momento ku a lanta FKP tabata tin promé woningbouw ku a konstruí mayoria kas sosial. Ora woningbouw a ban bisa kambia den formato bai Fundashon Kas Popular a sera e akuerdo ku FKP ku mi ta pasa e kasnan over pa bo di woningbouw Bai FKP, anto mi ta na bo un sierto montante pa bo unu, bo kuida e kasnan pa mi, dus paga onderhoud di e kasnan, anto dos, pa bo huursubsidie. Dus hendenan, bo ta traha kas pa di nuebe shen florin pa luna, pero mi hendenan no por paga nuebe shen florin. Dus mi ta na bo ocho shen sinkuenta komo subsidio, anto e hende ta paga e sinkuenta adishonal. Dus e dos komponentenan ei nos ta pòmp sèn den den FKP. Dus sinku miyon ku shete miyon, ta bira diesdos miyon total. No tin niun otro organisashon ni fundashon ku ta hasi e koi. Mi ta eksigí di FKP tampoko pa e mes bai hasi e koi, pasobra ta kasnan di Kòrsou, kasnan di pais. Si FKP bai bankarota, e kasnan ei ta di nos, di pais Kòrsou. Dus lo mester lanta un fundashon otro tòg pa cuida e casnan ey. P'esey ta duna FKP e cen. Pero e problema cu nos tin awor aki ta cu e fundacion cu nos ta dunando e cen na dje, pa un of otro motibo no tin e capacidad pa bisa mi como doño di e casnan cuanto casnan a drecha, con nan a usa e cen, cuanto hende tin huursubsidie awor aki, cuanto no, etcetera, etcetera. Anto esey ta e problema cu gobierno tin cu FKP. Anto e koki hopi liye ta bira, no, señora Paulette, pasobra mi a tende, señora Paulette ke sera FKP. Ami ke sera Fundacion Cas Popular. Ami ta, mi a bis'e den reunion di parlamento tambe, ami ta, ami a nace den cas di fundacion, mi a nace den cas di gobierno, pasobra mi mayornan no ta tin cen pa paga mas cu no ta cas di gobierno. Dus mi ta, mi, mi ta mira e nesesidat di tin kasnan ku ta pagabel pa esnan ku no por paga. Dus nunka den mi bida lo mi ke sera Fundashon Kas Popular. Pero si mi ke pa Fundashon Kas Popular por manehá su situashon asina tantu ku e por yuda si nos komunidat. 9000 hende ta riba lista di espera pa un kas sosial di FKP. Nos tin un un sistema di punto ku ta un punto pa aña. Tiene 40 aña, un punto pa luna, 40 aña riba e lista di espera di FKP ei. Hendenan ku a fayesé riba e lista di FKP, hendenan ku a bandoná pais riba e lista di FKP ei. Dus nos mester bin sí ku un situashon wor aki ku nos ta drecha e kos ki for once and for all, ku FKP ta haña bista Kiko e ta hasi ku su sèn? Ku e sèn ku gobièrnu ta dun'é i ku gobièrnu tambe ta haña bista, ey, e sinku miyon ku manda bo pa mantenshon di kas, m'a mantené dies kas kuné. Dor di situashon ekonómiko di pais, otro aña òf bo ta na mi seis miyon pa mi mantené mesun dies kasnan aki òf bo tin tuma dos di kasnan. Ta bo ta disi, pero bo mester por pruebá mi esei ku sifranan ouditá si kon bo maneho ta. Ande esei ta si falta di dje na FKP. Un señora, mi kier a corta bo riba e cuenta di FKP, pero nos tin par di punto mas pa trata. Anto FKP aki enkel lo nos te tres dia. Pero, pero un, un, un cos si, no? Un cos si. Mi ke mustra Henry riba loke of Angel taba bisa e pregunta djende, e hende si ta un pregunta djende, con bin ke tu bay FKP? Mi ta bolbe mustra bo con na final ta mesun gobierno atrobe. Bo sa dicon? Pasobra meimei di tur loke cu ta pasa cu nan cuenta anual cu kico, tin un cos cu yama ideanan un raad van bestuur. Anto ta gobierno ta pone e hendenan ei den atrobe cu nan tin cu controla señor Con cu e director financiero ke men ta gobierno ta pone ta djis pa mi mustra bo Henry bo mira ta gobierno atrobe si no. Pero bo sa bo sa pa pa nos pa nos wrap up e e e cos di Fundacion Cas Popular y ami e esaki mi ke duna Ana Maria mi ta kere aki na Hulanda tin hopi expertise pa loke ta trata wooncoöperatienan ku no ta draai riba ganashi, pero ta draai di inverstí planmatig onderhoud, mantené kasnan, hasi tur loke ku por ku bario, ku tur kos pa tene riba nivel. Ami ta bisa buska ekspertise aki banda. Ami ami lo bisa bo ku nos no tin mester, bo tende Harry, kere mi. Mi tampoko, mi tampoko. Kere mi, úniko kos nos nos mester ke un dia di hasi. Bo sa dikon mi ta bisa bo e koi Harry? Harry, e kos ku kada be nos ta bisa, no, pero Hulanda tin konosementu, tin kiko wak, mi ta respetá nan konosementu, bo tende? Pero un kos si Harry, e kos ei ta mesun kos, no, ku ora den un kas, no, e mama no por ke yunan, anto e ta bisa nan, ora tio Harry yega bo ta sa. Pero tio Harry, no, e tin su muhé ku su yunan den su kas aya banda. Ke mende ki ta pasa? Bèrdat, ora tio Henry yega, tur mucha kai sinta bon mucha, Si tio, si tio. Anto wak bo por komportá bo mes na skol, Si tio Henry, si tio. Pero tio Henry no, e tin ku bai su kas ku su muhé ku su yunan tò. Mi mi sa si mi por a splika bo bon pa bo komprondé. Bo a splika mi bon, pero loke ku mi ta haña straño ta ku e kos aki tin Años ta dragon. Mi konsen ku ta riba lista pa un kas fe 30 aña pasá. Te nan ta riba e liste. Ke menchun kos strukturalmente ku no ta bai bon. Henry pasobra atrobe, atrobe, gobernashon wak djis kòrtiku pa nos kita for e punta ei no. Ami no ke ta na defensa di FKP paso tin tur sort di kos robes ta pasa ei den. Pero un kos si, si nos ke kuminsá ban bèk un tiki den historia. Bo ta kuminsá yama ku un FKP, kaminda FKP ta kai bou di diputado ku tin e parti sosial, ya, anto eri bo tin un otro diputado ku ta esun ku ta enkargá ku domeinbeheer ku dunament di tereno. Anto ki bo ta yama kuné? Polítika atrobe, Harry. Ku esun ku tin domeinbeheer ku tur e kosnan ei, e ta sòru pa e terenonan ku hende por konstruí, e ta tene nan pa su hendenan por elekshon yega. E no ta duna FKP tereno pa traha kas. That's the name of the game. Dus e pa e bon por bo ami no tin pa tira falta pasobra bo no por tira falta. Korekto. Mi no, p'esei mi no ta tirando falta riba FKP tampoko. Ami ta kompletamente di akuerdo ku Sí. It is the system, it is the system. It is the Wak, no, system. no, no e system, ami ta bisa ta nos falta di kurashi pa handle loke mester wòrdu di handle riba Kòrsou aki. Esei e ta. Anda no ta no ta cuestion di no no capacidad di sa mas mihó. Dus nos tin e capacidad pa sa mas mihó, pero nos mester tuma decisionnan cu ta haci doló. Awor aki e decisionnan cu ta bay haci ta bay haci doló. Si nos tuma cua, p'esei mi ta papia over di supervision estricto, anto e supervision ei ta bay haci doló. Pa e ta bes doló pasobra tur e kosnan di tur dos banda, e minister ku ta pidi kas, bel FKP bisa ey mi mester dos kas pa mañan ku djos keki, pero esun aya banda tambe ku ta bisa ah no ma mira un kas drenta kinanan, mi prima mester di kas, dus mi ta warda e adres aki te ora ku mi Fiesta ta prima bai door, skibi. fiesta ta bai door. Exact, dus nan e do e e e e choice nan ey, e skoho nan ey ta bai hasi doló. Au, Pero sí. nos mester tin e kapasidat di tuma e desishonnan ei si. I i asta segun mi tin un par di desishon pa ami su smak asta robes, bo tende? Anto esei ta hinter e asuntu di corporate governance ku a bia tempu aya ku ménos gobièrnu mas komersio. Pasobra un kos si, no, señor Ana Maria i i Harry i Angel, un kos si. E tempu aya, no, bèrdat tabata tin diputado ku ta invitá e hende ban sali òf kiko anto pa dun'é yabi kas. Ama tene ta envelop ta tin famia. Ami Tambe, tambe. Tambe, pero, sí, pero un kos sí, no? Sí, pero un kos sí. Ami lo a preferá esei. Bo sa dikon? Pasobra e hende den nesesidat Por lo ménos e tabata sa serka ken e tin ku bai pa e por logra un kas. Pero hoy en dia. No, mi, mi, mi tambe. Pero señora Ana Maria Polenta, hoy. Sí. Pero señora Ana Maria Polenta, hoy en dia, hoy en dia ta pasa e mesun kos, pero solamente bo sa ta serka ken bo tin ku bai. Ke men preferiblemente por lo menos tabata sa ku ta seke diputado bo tin ku bai. Paso awendia ta bo mes ta menshoná tantu bia awor señora Coletta ku un punto pa luna ei pero bo ta mira otro hende ei banda si. Ke men di ta úniko diferensia tin ku awe no ta e diputado òf e minister pero e hende no sa ta ken. Pero el a keda funshoná eksaktamente mesun kos. Nos tin ku kambia di tema awor si, si no nos ta logra nada. Hopi bon. Kas di Kòrsou, señora. Tabata tin un reunion. Wak, bo sa ami semper ta keda mei mei. Paso ami tin kuenta ta par ta MFK si ta MFK ta sinta ta traha balchi, mi ta reklamá MFK. Dia ta par ta sinta ta traha balchi, mi ta reklamá i señalá, pasobra esei si al kaso semper, pa. Den e kaso aki ami ta haña ku e reunion ei ta gastamentu di tempu sin ku a yega na nada. Anto mi ta haña anto hopi piká paso esunnan ku eigenlik ta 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 nan nan ta nan ta den un situashon ku nan no tin e forsa, nan no tin e manera pa laga sa kiko nan ta pasa den, pero nan tin ku sera nan boka, anto esunnan ku ta na mando ta papia pa nan, i asta manera mi ta mira den e reunion mustra ku ta manera ta gañamentu tin. Bo ta komprendé? Anto mi no a apresiá koe, paso kasi Kòrsou tin un minister na kabes, pero si e trahadónan no t'ei, e minister no tin trabou, un por hasi nada. Anto Mi ta kere ku e reunion ei, mi ta kere ku mester a sali tòg otro, e resultadonan mester ta otro for di loke loke nos a mira. Ku ku minister a bini, prome minister tambe a bini su tras, hasi manera tende ki kos ta bon bon, kiko, anto duna nos un resumen kon abo a eksperensiá henter e reunion ei, kon el a bai. Ki ta bo sintimentu? Bon, e intencion di e reunion tabata pa haña claridad pa hustamente loke bo ta bisa einan. Bo ta tende asina tantu rumor, hasta cosnan concreto cu ta pasa den cas di Corsou cu mester a duna oportunidad pa minister, den e caso aki president, bin duna splicacion. Ami si no ta haña con cu e resolucion di e reunion a finalisa, mi no ta haña el por nada. Ami ta bisa cu e reunion tabata tin resultado den sentido cu nos a tende Prome bia den un aña y pico di Prome Minister kico precies ta su, ban bisa, su loke e ta haña, e a confronta na Cas di Corsou. Dus nos a tene di su banda. Loke mi ta haña jammer ta cu Parlamento no a sinti necesidad di laga e tradonan tambe por expresa nan mes. Esey ama sinti jammer. Pero esey ta kita cu e reunion tabata tin balor agrega. Loke nos no por a sigui haci, anto sigur fraccion di par ta bira kara tapa wowo pa e tantu zonidonan ku tabata bini for di kas di Kòrsou. Anto esei e reunion a hasi. E reunion a pone bon kla ku tin wowo i oido i un boka pa loke ta pasa den kas di Kòrsou ei i pa e trahadónan ku ta sinti nan di un òf otro forma no bon tratá den kas di Kòrsou. Dus awor aki once and for all ta duidelijk Ku ta asina asina por drenta den e ningun instituto, ningun servisio di gobièrnu mas ke ta 9000 kilometer mas leu ku nos for di Kòrsou akinana, anto hasi manera ta di bo e toko ta. Pasobra tin bista riba bo. Kua ta e resolushonnan ku boso a yega na dje? E resolushon konkretamente ta ku Parlamento bai di akuerdo pa kontinuá e rapòrt di SOAB. E rapòrt di SOAB ta e rapòrt ku nan a inisiá pa ku maneho di Kas di Kòrsou. Dus mi ta hopi ban bisa interesá pa tende kiko Instituto SOAB lo duna komo resultado di e rapòrt. Anto einan bo ta haña e oposishon diferente di frakshon di par. Nos ta respetá apesar ku nos no a bai di akuerdo ku e moshon aki, Nos ta respetá sin mayoria den e kaso aki. Anto den kuadro di esei nos nos ta nos ta beniut pa sa e ora kiko ta bai bira e resultado di e investigashon. Nos tin dos dos moshon ku no a bai keda aseptá. Unu ta pa Algemene Rekenkamer hasi un investigashon i tambe Ombudsman. Pero eseinan no a pasa i den kuadro di esei nos lo sigui vigilá trabounan ku ta wòrdu hasi na Kas di Kòrsou. Nos lo keda korea tambe pa tende di e trahadónan kiko nan ta nan ta nan ta eksperenshá na Kas di Kòrsou. Dus esei ta finalmente e resolushon. Nos tambe a kita mi tin mi tin ki bisa tabata hopi onsmakelijk e reunion aki anto foral yega ban bisa e dianan promé ku e reunion Pasobra ta un kantidat di kos diferente miembro di parlamento mester a soportá pa yega pa hasi e punto aki duidelijk. Mi sa ku miembronan a wòrdu tildá di tur tipo di kos. Ami mes a wòrdu, mi sa ku mi ta defendé señor Begina asina tantu pasobra ta frei, mi ta frei señor Begina. Oh, No, no. Pero e pidi, na mester ta así, señora Ana Maria Polet, na me sa, señor Bejido, por de famia así, ku famia nanda na altura así, no, ke men. Sí, sí. Mester pidi permit ku yen kos, no, ke men. Sí, sí, sí. Ana Maria, pasa ami, ami loke ku ta mi taña laf den enter e suceso aki dos kos, wak ami nos tur a mira aki na Hulanda ku Kasi Kòrsou ta den un padstelling. Minister plenipotenciario den un padstelling ku trahadó. Wat is de reden? Yu hende no sa pasobra yu hende ta seka. Anto mi ta haña ku e sfeer riba su mes a drenta un hanchi hopi vervelend. Esei ta unu. Dos, loke ku ami ke mira, vooral un hende ku ta traha riba e área sosial na Hulanda aki, ta un Kasi Kòrsou un otro tipo di mentalidat. pa ku nos hendenan na Hulanda. Tende, akinan rond di nos no, Marokano, Turkonan, nan nan den problema no, tur tin un kaminda di yega. Nos no tin nun kaminda di yega. Awor mi sa ku Kas di Kòrsou den pasado su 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 rode draad pa atendé asuntunan di eksterior ta enteramente otro for di atendé ku nos problemanan di nos yu Kòrsounan. Pero mirando ku último añanan nos tin asina tantu problema, hendenan riba kaya, hendenan ku ta yega fo'i Kòrsou para na aeropuerto ku maleta, hendenan ta primiti nan i buska nan, nan ta keda dias pará na Schiphol, sin pa riba sin pa bou. Nos ta wòrdu yamá komo konosínan den grupo antiano pa yuda. Nos no por yega nunka mira ku nan. Kas Kòrsou no no ta su tarea. Un hende no por komprendé ku e kos no ta tarea di Kas Kòrsou. No ta momento pa pas aan e maneho ei tambe. Totalmente. Mi ta kere Kas di Kòrsou su importansha tantu pa e e komo representashon. Anto mi ta mi kolega Osepa a duna asina un bon disertashon over mi ta kere komo su eksperensha mes komo Gèfmin den pasado e por a splika e balor agregá di tin un Gèfmin na Hulanda. No solamente komo representante di gobièrnu di Kòrsou na Hulanda durante di reunionnan di Reino, den kontakto ku miembronan di Tweede Kamer etsetera etsetera, pero tambe manera bo ta bisa Henry, pa ta e porta pa yunan di Kòrsou na Hulanda. Dus esei sigur ta e maneho ku bo ke mira i e stabilidat ku bo ke mira den Kas di Kòrsou. Tempu ami tabata studia na Hulanda, mi tabata biba na Groningen. Pero ku frekuensia bo ta mira mi ta kue trein ta bai Den Haag pasobra ta tin un aktividat na Kas di Kòrsou. Tabata tin ba misa lezing na Kas di Kòrsou. Ta tin informashon. Mi ta kòrda tempu ku nos yega komo studiantenan nobo nobo, portanan di Kas di Kòrsou tabata habrí pa diferente punto di atenshon si bo tabata kier a bai Kas di Kòrsou i haña sa mas. Dus tipo di kosnan asina ta ta sumamente balioso, pero bo mester tin stabilidat. Un hende a bis'é awor ei, si bo bo ta un gèf menen bo no tin tradó, ta difísil pa bo por hasi trabou ku bo ke bai hasi ei di vishon ei. Dus sigur sigur ta un punto sumamente importante pa nos krea stabilidat bèk den Kas di Kòrsou, anto pa Kas di Kòrsou por fungi komo e porta, e e e ban bisa entrada di e e yunan di Kòrsou ku a skohe pa bai biba na Hulanda. Johnny, ki ta bo opinion riba e tema aki? Cosa, laat mi bisa bo, m'a sigui e reunion den su totalidat. Finalmente e reunion a caba pa ami sin mi por haña un claridad ta kico e asunto ta. Basicamente, por parte manera señora Ana Maria Pauletta ta indicando ei, cu ok, mi por a scucha e Hefman, m'a scuch'ele, Ok, su banda no. Pero pa ami te awo no ta kla ta kiko ta bibando ei den si no. Pasobra ora ku Hefman bisa mi ku si òf minister president ku realmente ta esun finalmente responsabel ku tur kambio ta trese resistensia mi ta bisa si. Semper ta tin politika ku ora ta bin un otro nan ta pone pia si. E lugá tabata shushi, e tabata, sí, pero te nan, awor kiko awor? Pasobra wak ora bo no, anto mi ta bisa e kosnan ki ta kosnan ku mester wòrdu atendé strukturalmente. Pakiko? Pasobra un bia mas e reunion a kaba sin ku ami tin klaridat kiko ta. Únikamente loke mi por bisa ta, mi ta haña ku polítikamente sí, Anto esaki mi ke bis'é riba e tardi sin miedu. Mi ta spera, no, mi a bisa tur hende, bo sa, Ami ta konsiderá ku ta pa promé bia MFK ta den gobernashon. Pasobra mi no ta konta e periodo di señor Gerrit Schotten ai ku bo mesa no, ku tur su no. Mi ami ke kuminsá awor aki. Anto mi deseo ferviente ta pa despues dje rònt aki ku MFK tambe tabata den gobernashon, pa nan tambe siña pa nos ban elevá nos mes un poko awor. Ki mi ke men ke esei? Si mi sigui e reunion no, m'a haña por ehèmpel intervenshon di un señor Quincy Girigori, lider di frakshon di par. Tremendamente bon. Kere mi. Genuino, ke men di realmente bo ta sinti tende kontribushon e ke duna. Awor klaro e ta keda politiko. Ya, e ta keda politico pero e ke duna contribucion. Y asin'ey Sheldon Josepa tambe. Parlamentario Sheldon Josepa ke men bo ta sinti cu tur ke duna contribucion basa riba nan experiencia, basa riba nan cos. Pero, atrobe, pa mi e punto mes a keda cu no ta cla si ki ta pasando den cas di Corsou. Esei tabata e intenshon di e reunion. E intenshon nos a kant'é promé ku nos a bai e reunion aki ta pa bin ku un moshon pa hasi investigashon. Pasobra mi mi ta konsiente ku loke lo a bini di Minister President lo tabata informashon di su banda. Dus den cual esey ami no por haci nada cu informacion di banda di Minpres so. Dus loke mi mester ta un investigacion independiente caminda cu e trahador ta sinti su mes safe pa por duna contesta na Pero bosnan haci e peticion ey, señora Ana Maria Boleta, bosnan haci e peticion ey pasobra como parlamentario. Esey ta e mocion nan. Nan tur dos a worde rechasa. Nan tur dos a worde rechasa. A worde rechasa tambe, ya. No, no, pero mi ke mende di promé ke esei ta word den e moshon hasi e petishon i no promé. Den e moshon, pasobra nos a pidi e reunion aki for di 22 di febrüari. E 22 di febrüari nos a pidi ele i despues kosnan a sigui eskalá, eskalá, eskalá na Kas di Kòrsou te kaminda ku nos a yega na un momento ku shona nos por e papia over e tópiko aki, Parlamento mester tuma un stand, nos mester disidí algu. Anto esei bo pasia solamente den reunion públiko. P'esei m'a trèk e reunion di Komishon Sentral aden i pidi un reunion públiko kaminda ku durante tur mi entrevistanan yegando e reunion ya kaba mi ta anunsiá ku lo bini un petishon pa laga hasi un investigashon. Prome Minister bisa mi no, e ta bai laga SOB hasi un investigashon. SOB no ta investigá asuntu laboral. SOB ta un accountants bureau. Kom op zeg. Sí, dus no, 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 no benta mi, no, no basha santu den mi wowo tampoko koe kensa. Mi ke mendi. Nos tende Pero, ke señora Pauletta, ba, ba bisa, ba toka e, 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 ba mente nombre SOB, no? Bo sa kiko mi ta keda straño, ta kos ku mi no, ewa. No, e ta easy. Asina bo papia, e ta kai afó. Sí, sí. Er, jaloers bo ta? Sí. Ta señor Begina. Sí. Ja, mi tin ku papia kuné. Ma kome nega ta bien sima aki ariba, mi tin ku papia kuné serio. Um, señora Pauletta, um, Mi no tabata tende e kos aki antes. Dikon awor aki SOB, aki, aki, aki pari dia mi kersa bo ta mira SOB esta riba truck di helikòpter, nan ta piki shushi. Ami di SOB un dia siguiente bai miri kon li gra, um, um, yerba ta krese na Kòrsou. Ku tur respèt ku mi tin pa SOB, pero mi tende SOB den poko investigashon ku mi ta bisa. SOB ta traha regeringsakkoord. Of mi ke ben programa di e gobernashon. SOB mes tin ki kontrolá e programa di gobernashon na final. E mes tin kontrolá jaarrekening di e programa di gobernashon ku e mes a traha. SOB tabata na kuminsamentu di Bearing Point. Nan mes mester bai onderzoek di kon e machine no ta saka e avir. Sí, tin un par di kos ku no ta, no ta, no ta kompletamente klaro ku e desishon di e gobièrnu aki. Bo ta mira diferente miembro di SOB tambe den nan kabinetenan komo medewerker di kabinet. E ta un eskoho, e gobièrnu a tuma su eskoho, dus mi ta spera si SOB ta konsiente ku nan mester mester mantené nan independensia lòs for di gobièrnu. Mi ta spera ku nan nan ta konsiente di esei, nan nan salbaguardiá nan nòmber komo instituto onafhankelijk. Ey, Ana Maria, mi tin un pregunta rei ku ora ta bini laga nos. Mi a sigui e reunion públiko, nos flamante prome minister. a papia algu ku a trigger mi, enton mi kier a kompartí komo un stelling entre abo ku Juni. A bai over na su pregunta di refineria, anto el a kohe un voorbeeld ku el a siña esei ku su mami i su tata, ke no ta papia hopi, no ta gusta papia hopi. Ora bo tin bo kas, bo tin, bo no mester papia hopi, tremendo. Pero segun mi, ora bo ta un figura públiko ku hende a ba pone bo mes verkiesbaar, anto ku ami ku Juni ku Ana Maria vota pa bo, pone bo na un posishon, anto ora mi pone bo na un posishon bo tin den mi ku bo no ta papia nada, Ta esei ta e forma di goberná den e pais aki? Na momento ku pueblo ku ta preokupá, ku yena solisitá pa trabou, nan ta teniendo nada, nan ta mira un homber ku konstantemente ta kana bai lansa shèrs ku yen blachi den man, ta bisa yen kos. No ta un momento pa un primer minister bisa tende mi no ta bai inhoudelijk den detayes kiko ta pasando, pero tap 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 tap, bosan por spera tap tap tap. Mi no ta haña netjes, bo ta, bo ta, bo ta representante di pueblo, pueblo pone bo riba un stoel, anto awor bo tin pa dai e mesun pueblo, ah, ma si esaki mi manda mi tin ku tene mi boka será. Ta esei ta sistema di goberná? Mi sa si Juni ke bai promé, ah, mi tin problema. Bo sa, laat mi bis'é asina aki, no. Laat mi kuminsá no korigí bo, si Henry. No ta figura públiko e ta, e ta lider dje pais aki. Ya, figura públiko ta un otro hende. Figura públiko por ta e deportista, e Juni Joseph mesun. Pero no, señor Pisas no ta un figura públiko, e ta lider dje pais aki. Anto komo tal, pa mi no ni bai mes tambe no, e dia ya no. Ta señor Pisas huntu ku henter su elenko ta hasi pregunta tur dia riba refineria. Nan ke haña kontesta riba dje. Ke men wak, nos tin ku gewoon biba ku e kosnan real si, no? Ta nan den oposishon tur dia tabata ke kontesta riba tur kos. Anto awe ki ku ta abo ta sintá den driver seat, bo ta bin ke dicho di bo mama ku si no papia hopi kiko, wak, e ta masha bunita. Ami kere mi di mi kurason. Esaki mi ke mene, bo tende? Mi ta resa pidi Dios pa na final di bèrdat no, tur kos sali bon. Pasobra e echo ku mi no ta bisa nada no, e por ta e señal di ku ora mañan Dios ke tur kos bai robes, mi no a primintí nada no. Aunke ya kaba nos tin un rèkòrt si ku yüni mi ta duna e yabi. No, yüli mi ta duna e yabi, ougùstus mi ta duna e yabi, nos ta na sèptèmber. Anto probablemente pa ami ta esei ta e motibu di e ora ei awoki no bisa nada no. Pasobra Raon a bisa yüni ta entregá e yabi to. Yüni a pasa, yüli a pasa, ougùstus a pasa. Anto por lo ménos ami su interpretashon ta ku e loke ku yaba bisa ei ku awe nos ta mira ku ainda no a bira realidat. Anto e ora ei ta skohe pa bo sa kiko? No, mi no ta bisa nada mas, mi ta keda ketu. Anto kere mi di profundidat di mi kurason, ojalá e silensio ei ta pa e bon resultado mañan. Ojalá. I no ta visa versa ku e silensio ei ta mará na loke nan ku sa ta teme kaba, no. Ojalá, kere mi. Ojalá. Ami ta esei mi por bisa bo. Banda di loke Juni ta bisa, Fabiña ta bisa, mi tin dos, dos djis, dos punto pa agregá. E siman ku a pasa ei, e gabinete di señor Pisas a hasi dos kos ku ta sumamente peligroso den mi konsepto, anto ku parlamento mester vigilá hopi djaserka. Uno ta e karta ku el a manda pa presidente di parlamento kuestioná presidente di parlamento over di presupuesto di parlamento. Mi no a bai di akuerdo ku e presupuesto di parlamento ei pasobra mi ta haña e subida tabata for di proporshon. Pero na momento ku parlamento disidí ku su presupuesto ta bira tantu i tantu, gobièrnu no por bisa presupuesto nada mas. Bo ta interferí ku demoktrias polítika si bo bai mete ku parlamento. Esei ta unu. Dos ta ku bo ta den kas di parlamento, bo ta den kas di representashon di pueblo, kaminda diestres stul ta sostené bo i bo ta bisa nan bo tin ki mata mi pa bo haña informashon. Pero tambe tin ki sostené bo maneho si. Anto sabiendo, pasobra e mes tabata miembro di parlamento, dus e mes sa tur e hèrmèntnan. ku parlamento tin pa por ban bisa haña e informashon sin ku e mester bira públiko. Pasobra den pasado ku refineria mes e sinta den oposishon a hasi uso di tur e hèrmèntnan ei. Dus señoran Convent papia ku lidernan di frakshon, kòmbersashonnan na fòrti. Ta tin tin diferente manera kon parlamento ku ta representante di pueblo ku tin bo sintá ei den pasobra pueblo no ta skohe prome minister. Pueblo ta skohe parlamentario, dus ta nan tin bo sinta ideanan, bo ta bisa nan sorry, bosan tin ki mata mi pa duna informashon. E dos kosnan ei ta bai kontra di tur mi sentido demokratiko ku ami komo siudadano di e pais aki ta representá i i ta sinti ku ta e balor agregá pa nos gobernashon. Si nos gobièrnu ta trata parlamento di e forma ei, Ta kiko tur otro e por hasi pa ku demokrasia di nos pais? E ta e por ta zona masha simpel, pero e tipo di di komportashonnan aki ta biba hiba na na gobernashonnan sin kontrol. Anto e ta sumamente sumamente peligroso ora mi tende un prome minister ta lubida ku e ta funshoná den un demokrasia, ku e ta funshoná bou di un kuadro demokrátiko. Asina bo sali for di e kuadro demokrátiko i pone bo mes riba dje, anto ora bo ta birando un peliger pa nos demokrasia. Señora, un pregunta no. Awor riba papia ken de budget. Esaki tambe mi di mi no por laga bo bai sin puntra bo. Kon bini budget di parlamento a yega sero ku tin ku para bia etcetera etcetera? Ta biaha di mas no. Kico ke mi bisa bo? Hasi a hasi mal uso na mi na nos konsepto konsepto di frakshon di par a bai algun biahe ku no tabata tin balor agrega anto ku no tabata presupuesta tampoko anto esei a pone ku e budget a kaba. Pero Anto mi ta haña na luga ku presidente di parlamento ta bisa ami no ta e kuesen di otro kaminda pone den e presupuesto di biahe. Dus awor ku nos ta para tur biahe, anto otro aña nos ta wak atrobe si tin presupuesto. Pero mi a mira e presupuesto tambe ku a wòrdu traha ku eigenlijk nan a sobrepasá ku tres miyon eigenlijk loke nan tabata permití. Ken ta esun ku ta eigenlijk responsabel na final? No ta presidente di parlamento? Parlamento. Ta parlamento a aproba e presupuesto ei. Presidente di parlamento ta traha huntu ku huishoudelijk un proposishon, anto den reunion di komishon sentral i reunion di reunion públiko, parlamento ta aproba e presupuesto. Mi no sa si boso ta kòrda e reunion públiko a subi e presupuesto pa bini ku henter e asuntu di èkstra medewerkers. P'esei ta e sèn adishonal ku a pone riba e presupuesto. Frakshon di par a bai kontra di e subida aki. Anto, pero ya, e atrobe mi ta bisa, na momento ku nos bai kontra, nos ta den un oposishon diferente, Parlamento a disidí ku nan ta bai di akuerdo kuné. Dus e ora bo ta bisa, bo ta sostené Parlamento den su desishon pa asina e presupuesto bai gobièrnu. Awor, Ana Maria, Ana Maria, ami, ami loke ku ta duel mi mashopi mes, ta mi ta sinti falta di un par di spil nan tin ku pone den e kuerpo legislativo ei. Pasobra e hendenan ku ta den parlamento mester realisá, mester wak nan kara den spil promé ku nan subi nan avion ei, si nan bai tira un buelta banda di Seri Papaya ku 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 Kirindon abou pa nan mira situashon di pais, ku ki kara nan por bai viaha? Ami tin problema ku viahamentu, pero mi ta tampoko, pero mi ta bisa kiko ta e toegevoegde waarde di e viahenan ku a ser hasi. Kiko a logra? Kiko ta e benefisio pa pais? Si tin benefisio pa pais, mi ke pa boso viaha tur dia. Kiko ta e benefisio? Atrobe mi ta bisa, nos di di frakshon lo mi por papia pa nos frakshon. Bo por invitá otro frakshonnan i nan lo ta papia pa nan mes. Nos di frakshon di par a bisa mester evaluá kada biahe. P'esei na Pero momento kua tabata e biahe. biahenan, kua tabata e biahenan ku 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 tabata biahenan innesesario? E biahenan innesesario of nesesario? Colombia, bebe apito. Nesesario of innesesario? Pasobra esnan ku nos ta vota Innesesario, kontra, ku no ta tin esnan ku mester. nos, esnan ku nos a vota kontra di dje, ku nos a haña innesesario, tabata Aha. e biahe pa Jamaica, ku a bai bai huntu ku um, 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 Nami wak. Um, um, mi no ta kòrda e instituto Na pa biahe, invitá bia, nos. na, na bai pa wak asuntu di kuenti di free zone Free kesei nan zone, Jamaica. sí, free zone. Anto despues a bai e biahe Nights with the Braves, Evening with the Braves, Anochi ku the Braves. Ah, si, bale la pena, hombre. Kami tambe riba invitashon di Minister di Ekonomia pa bai representá Kòrsou. E dos biahenan nos no mira e balor agregá den nan. Awor esun di Colombia, awor esun di Colombia awor. Wak, bo sa, esun di Colombia tabata un proposishon di lei ku nos tin den Parlamento. Nos sa ku e intenshon, anto nos sa e echo ku nos a sostené biahe ki achtergrond e biahe aki ta ku tin hopi si e e merkado di marihuana medisinal, cannabis medisinal lo ta produktivo pa nos si òf no, kiko por wòrdu agregá na e henter e sektor adishonal finansiero aki. Dus bo ta bisa bo por bai bai wak kon Colombia ta hasiele. Tin tin intenshon, tin un tin un motivashon su tras. Ta un proyekto di lei den parlamento. Dus bo tin ban bisa vergelijkingsmateriaal. Bo por bo por bisa no, ayenan ta hasi asina, dus nos ku nos lei mi por adaptá tal artíkulo. Dus bo ta mira un sierto konekshon. Kiko nos bai hasi Nice with the Braves? Yuda ken tene bate. Yuda ken tira e prome bala. Ese. Bo sa wak, E asuntu di biahenan, wak, ami tin mi mi punto masha fuerte, no. Pakiko? Pasobra mi ta bisa nos ta bibando den un tempu, no. Wak, ata ata nos kuater den kombersashon aki. Bo sa nos na Hulanda, ya, señora Ana Maria Pauletta ku mi akinan na Kòrsou. Ya. Anto bo tin gruponan ku ta pretendé ku si tin ku bai paña konosementu ku kona i tende. Ami anto ami su pregunta semper bai ta, mi bisa, okey, Ami kere ta ora ku un hende tin konosementu pa e yuda su pueblo, e ta pone su mes riba un lista pa yuda. Logá e kos ta di bòlta wòki na Kòrsou, no? Ku nò, bo ta pone bo mes riba un lista, anto ora ta pueblo kabe vota pa bo, te ora bo ta bai paña konosementu ei afó. Ya, ke mi esei ta mi pensamentu mas sinsero. Pakiko? Pasobra mi ta bisa den e tempu moderno aki, no, ku yen media sosial, no, Mi ta bisa ei, dikon? Dikon bo tin ku bula bai awor? Oke, e parlamentarionan ta bisa bo dikon, nan ta bisa bo pasobra bo ta krea relashon ku amistat ku eseinan. Mi ta bisa, oke, great. Pero e ora nos ta bin kaminda Harry ta aworate. Ta ki dia e relashonnan ku bo a forma, ku bo a forge ei, ki dia nos ta mira e funshoná na nos fabor anto? Anto wak. Bo sa famia, mi mi ta comprende ki bo ta bisa, pero na mi duna bo un ehempel. Hasta ehempel di nos mes como parlamento. Nos a funciona casi un aña cu parlamento virtual. Caminda cu tur reunionnan di parlamento tabata virtual. Bo a mira e efecto riba parlamento na momento cu parlamento tabata tin reunionnan virtual. Dus e no tin e mesun conexion ey ku ora bo ta den físiko. Awor aki nos kuater ta den e call aki, anto nos ta papia durante di e call. Pero ora bo kaba e call, si bo ta físikamente presente, mi por sigui kombersá ku bo. Mi por sigui kombersá ku Henry, mi por sigui kombersá ku meneer Engel over di kualke otro tópiko. Dus e e komparashon di tene tur kos virtual, ègt ègt e no ta bai pa tur kos, mi ta bisa ku e no lo ta, bo por us'é den sierto situashonnan, pero tambe esei ta uno di otro ku parlamentarionan ta bisa ya mi tin ki bai afó pa mi haña konosementu, esei tampoko e argumento i ami no ta kerele. Ami no ta kere ni mi no ta sostené. Manera bo ta bisa bo mester drenta ku bo konosementu, anto ora bo bai afó ta pasobra tin un balor agregá pa bo pais, no pa abo haña konosementu. Pasobra mañan ku Dios ke bo no ta den parlamento mas, Cayó esun ku konosementu. bini tambe tin bai pa haña konosementu e ora ei. E konosementu No, bai huntu ku bo. e mester pa balor agregá. Korektamente. Pero pero no ta importante Ana Maria pa komo parlamentario bo bo duna bo duna bo pueblo e e juiste voorbeeld na momento ku bo pais socio-economico, financiero, social no ta pasando mihor momento yu hende ta bisa bo no viaha pero scoge un par di viahe ku bo ta bisa esaki lo por tin no tin lo por tin toegevoegde waarde pa pais e ora Ami bo ta ta bai kere dies esei viahe bo ta esei bai presidente kuater. Esei presidente di parlamento a hasi. P'esei mi ta sostené presidente di parlamento den su desishon kompletamente. El a el a skohe pasobra e por a lo e por hasi diferente. E lo por a a bolbe ku e sèn for di un otro un pòchi anto hinka mas sèn den e biahe pero el a skohe bisa shona nos a a hasi uso di e pòchi di di biahe pa e aña aki. Nos no ta biaha IPCO ta un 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 plataforma ku ta importante, nos ta den deliberashon over di tur e otro kosnan ku tin te maka ku IPCO nai. Esei ta e úniko biahe ku nos ta mantené, anto p'e aña aki nos a stòp di bula. Ami ta kere esei ta un desishon di nos presidente di parlamento ku ta na su lugá, anto ku ta duna bista di konsenshi di kiko presis nos pais ta pasando aden. Pero Anto no ku parlamento no a yega e hasié den pasado, mi no sa si boso ta kòrda den pasado durante covid, parlamento a baha promé instituto, órgano di estado ku a baha su presupuesto sin mester a bai ele via di un proyekto di lei. Dus for di na promé instante a baha tantu parlamento komo e salaris di parlamentarionan i te ainda parlamentarionan ta entregando 25% huntu ku e ambtenarnan ku ta entregando 12 i mei. Señora, un pregunta, no? Johnny, di su rato. Un pregunta kortiku. No ta bon ku entre bosnan, paso eigenlijk ta bosnan tin ku bin ku e reglanan, entre bosnan kuminsá stipulá kantidat di hende ku por bai na unda i pakiko. Anto ken ku ke bai aserka paga su biahe? Un ta kos ku eigenlijk e reglamento i òrdu mester bin, mester wòrdu aangepast. Pero nan ta bisa bo ku mi tin un asiento den parlamento, ami tin bai afó. Korekto. Sí, pasó kòrbo no. Ami ta, ami ta skohido di pueblo. Skohido di pueblo, anto si mi no bai afó, bo ta diskriminando mi. Esei ta kosnan ku bo ta tende. Dus ta komunidat mester kuminsá abri su wowonan. Komunidat mester kuminsá abri su wowonan, anto wak ken nan ta skohe pa sinta den parlamento. Na momento ku bo skohe hende bin sinta den parlamento ku gusta biaha, bo ta bai haña bo ku biahamentu. Si bo mira ku un polítiko den su zitting anterior ta armá riba avion, ku e ta na Kòrsou. E, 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 na momento di tin reunion mes, kasi nunka en tei. Pero ora tin biahe, e, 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 e shon aki ta e promé ku ta yega, anto bo vota p'e atrobe, esei ta, esei ta responsabilidat di un, kada un di nos, sí. Sí. Wak, loke ami kier a bisa den e kos así, no? Wak, atrobe, no? Shon, tin un par di kos ku bo ta mira den e biahamentu aki. Por ehèmpel, ami ke kohe un ehèmpel awor aki dje organisashon polítiko di señora Ana Maria Pauletta aki. Komo ehèmpel. Kòrda bon, partido par ta un partido, no? Ku pa e, el e bisa bo tur dia ku nos mester ta mará ku Hulanda te koinda nos futuro. Ke men konsekuentemente, no, ora tin parlatino ku kos, no, mi ta bisa tende, si un partido, no, no ta kere den relashon ku nos bisiñanan, no, rondoi nos, no, pasobra ta nan ta kere siegamente ku nos mester tin bon relashon ku Hulanda, ta na Hulanda, pasobra ta Hulanda, ta Hulanda, mi ta bisa, hey, E baimento di Parlatino tin un balor agregá. Ke men di esei met name di señora señora Ana Maria Paulette su partido. Anto te esei ta mi pensa mi mi ta bisa tende si bo no ta ni kere ku nos mester tin un mihó ban ku nos nos pais bisiñanan rondó di nos pa trese relashon einan nos mester drecha relashon mi ta bisa ei tin balor agregá ke Parlatino na i tur. Bo sa? Na mi kore, na mi korigí un kos. Nos, nos partido ta haña um, benefisioso pa nos ta den reino. Anto okay. Hulanda ta parti di reino. Dus mes un benefisioso ku nos ta den reino, mi ta yele ku nos mes tin bon relashon ku Sint Maarten, nos mes sí. tin bon relashon ku Aruba, i nos mes tin bon relashon ku Hulanda. Wapa nunka mas, señora Pauletta, wapa nunka mas bo no faya, bo tambe. Pasobra mi ta tende tur politico ta papia koe Hulanda parti Reino pero ora ora ke kosnan ta konta pa Kòrsou bo ta tende nan mes bisa bo inkonsientemente pasobra ta den nos subkonsiensia ta esei ta realidat nan ta bisa bo no Reino a disidí ke men Reino ta Hulanda. P'esei nos mes ta hopi konsiente ora ku nos ta papia over di konsèpt konseptonan ku ki pechi nos ta papiando. Dus ora bo ta papia ku señora Van Huffelen Señora Van Huffelen no ta statsecretaris di Hulanda. Señora Van Huffelen ta statsecretaris di Reino. Dus no ta papia ku señora Van Huffelen den su posicion como statsecretaris di Hulanda. Ora ku señor Rutte bini, mi ta papia ku señor Rutte si no ta un kos entre Kòrsou i Hulanda. Ora e ta bini representando Reino, mi ta papia ku señor Rutte pasobra e ta minister president di Hulanda. Mi ta papia kuné pasobra e ta na kabes di ministerraad di Reino. Dus esei ta e hopi bia nos nos konsepto nos tene Reino, nos ta tene Hulanda, nos tene Hulanda, nos ta tene Reino. E ta masha brua, dus mi ta No, komprondé pasobra esei. esei esei politikonan tur, pasobra dikon esei ta biba den nan mente tòg ku pa wak i de facto señora, de facto no, e ta un realidat tambe no. No, Hulanda no Pasobra ta no, Reino. pasobra Ami si ta dikon, ami si dikon ta sostené posishon. no, Hulanda bo no bo ta bo di Reino. mester sostené mi, pasobra nos ta keda gaña nos mes. Kòrda bon, te awe. Tur IPO ku nos bai ta algun punto tin e e deficit parlamentario. Ke men di wak, nos por keda gaña nos mes ku no, e ta di kiko den torno nashonal. Den práktika ta esei e ta. Ta nan ta reino, ta nan ta disidí, ta nan. Anto nos por keda teorisá rondó dje koi, pero den práktika te awe nos ta bringando ku e deficit demokrátiko ei, e deficit den reino, e deficit te awe, señora. Si nos por keda kla to. Sí, pero, pero los for di loke Reino ku Hulanda ta eksistí un défisit demokrátiko. Dus ta Claro, un, no. rea- ta un realidat ku e miembronan di Sí. Tweede Kamer ta nan ta tuma desishonnan final, ta nan tin derecho i voto. Sigur, Dus no. esei, esei ta los for di ku mi partido ta para pa un, un um, ban bisa relashon saludabel den Sí. Reino. Anto No, un otro korekto, kos no. over di Parlatino, Ami semper ta Ujú. usa e voorbeeld aki den Palatino, treciendo Reino y Caribe y Latinoamerica huntu. Den Caribe ami no tata ni den parlamento e tempo ei. Tempo ei tabata señor um, um, Córdoba tabata Ujú. representa nos den, den Parlatino, den un de comisionnan. Den Parlatino, Kòrsou, Aruba y Sint Maarten a lobby cu e paisnan Latinoamericano pa asina Reino por haña un stul den e Raad di Veiligheid na UN. Dus danki pa e votonan ku nos a lobby, Reino, ku ta nos kuater, haña un. Dus ami si ta mira balor Pero agregá. famia ta mas ku klaro to. Lobby, lobby pa Hulanda i un kos na su No pa benefisio. Hulanda, No, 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 no pa nos, no. Anto einan nos ta bisa bo ta reino. Ken a bai ku Maxima? Ken ta na, ken ta na California ku Maxima awaki? Anto e e koi. E ta e na bosa bosa lami bisa bo esaki señora Ana Maria Pauletta. Por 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 ta ta bon ku ey por ta ta bon ku nos a kai den diskushon ey. E kos ey ta masha importante pa nos sa e detayenan ey. Pakiko? Pasobra si no nos ta keda hasi nos mes. Ami ta sumamente konvensí no Ku e echo pakiko nos no ta logra nada den e biahenan di Parlatino ku tur, pasobra e paisnan ei sí sa loke nos no sa. Anto kere mi ku nos por sinta papia ku tur hende ku nos ta sinta papia kuné den Latinoamerika? Pero kere mi, ami ta konvensí ku ora nos parlamentarionan bira bai no, nan ku nan ta puntra otro bon, pero e hende ku ta papia ku mi di Kòrsou no, e sa nan status ku nan tin realmente? Kere mi, ami, mi no ta bisa e kos aki den forma sarkástiko, bo tende? Mi tin sigur, anto esei bo bai bèk den historia, bo ta hañ'é tòg na momentu ku Hulanda ku nos hendenan a bai Nashonnan Uní bai presentá statuto, ku mayoria no a vota pasobra nan, nan no ta komprondé ta kiko e kos ei ta. Anto. Bo sa famia cuantu hende ora mi bai Parlatino cuantu de paisnan ey ta bin puntra mi con beneficioso ta nos nos relacion den Reino? Mi ta magi, si, mi ta magina mi. Bo sa Mi ta cuantu magina de mi. paisnan ey lo ta desea? Bo sa cu den e cos di papia di cannabis medicinal ey, Correcto. Un compania, si mi no ta equivoca, guatemalteco, a bini di Guatemala bini pa papia specificamente con Corsou por ta trampolin pa nan por yega Europa cu nan productonan di cannabis medicinal. Correcto. Dus e, e rela famia, bo sa kico mi ta haña erg Ta, ta ta unicamente, unicamente famia, bisa mi Cuanto nos tin awor aki como trampolin cu ta sigui bai? Pasobra bon, e relacion aki ta di mil aña si, no? Pero esey ta, esey ta Reino su falta of nos falta? En todo caso, claro que ta nos falta. Pasobra pa ami, pa ami, pa mi pa ami, na, na momento, wak, na momento cu nos ta e importante pa nos, pero cu Hulanda no ke, nada no ta sosode. Anto ta p'esei ami ta stashoná kaminda mi ta, pasobra ta momento ku nos ke, pasobra e ta benefisioso, pero nan no ta e benefisioso pa nan, pasobra ta nos ta saka benefisio, kla, nan ta kòrt'é, no? Kla. Ey, rumannan, mi ke, mi ke, mi ke sigui bai bai mas dilanti e diskushon aki, pasobra mi a Nos komprendé trae ku. sinta na Safonet, famia. Sí. Sí, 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 sí. Mi a komprendé ku señora Van Huffelen, un di sèptèmber, di un gobièrnu ku yama Kòrsou, E la un kontraproposishon. Anto e kos di mas prèt ta, poko tempu nei, ta tin mas hende den parlamento ta bati mas riba mesa, kiko mester hasi, kon mester bai, ta aki ta parlamento tin en hande, ta parlamento ta disidí, parlamento tin e toma. Anto bo tin un gobièrnu ku ku stiken stiken ta manda un kontra poblashon di Hulanda. Kiko parlamento sa dje koi? Ta opvio ku e djes tresnan si sa. Solamente no a bin parlamento. Ami ta kere te na final ku e informashon ku nos den oposishon tin, ku no tin e kontakto direkto ku ku gabinete Pisas, ta ku na momento ku e kuater minister presidentnan a sinta huntu ku sta tres minister president i un statsecretaris a hasi un rueda di prensa huntu na Aruba, nan a bisa ku lo tabata tin espasio pa entrega un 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 ban bisa proposishon nobo. Pero despues di esei nos no a tende nada mas, anto ya via di señora Van Huffelen nos a tende ku e proposishon a keda entregá, pero no a bin parlamento atòl. Dus mi no por bisa bo nada nada kiko ta e kontenido di e proposishon ei. Nos gobièrnu a manda proponé algu pa loke ta trata koho relashon den Reino, kon nos ta bai sigui ku e e kambionan, kon nos ta bai sigui ku e reformanan ku nos di parlamento ku ta representante di pueblo, ku pueblo mes no sa nada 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 over di dje ofishalmente. Pasobra mi ta duda ku e djes tresnan ku ta asina kontra di koho lo a aseptá pa manda un proposishon sin ku nan sa ta kiko tin adi. Awor laga nos pone kos ariba un rijtje, no? Pasobra Wak, ami no ta komprende un kos, ma mi no ta komprende e, e, e segmento, e volgorde, manera e kosnan ta bayendo aktualmente. Paso, um, nos a papia hopi di reforma. Reformanan, un ta ni Hulanda, un ta Pitijn, ni ta Rutte, ta nos mes a bisa den elekshonnan. Esakinan ta e reformanan ku nos mester ban traha riba dje si nos ke fortifiká nos pais. Awor, bo por bisa tin ai Heen en weer ei tin sierto reformanan ta tumando lugar, pero riba liñanan grandi e rode draad di reformanan no a drenta ainda. Kiko No, nos ta no, sí, warda? sí, sí. Sí, sí, nan ta kanando. Um, un di reformanan ei ku mi ta hopi preokupá kon e ta kana ta e reforma di gastunan médiko. Kaminda ku a eliminá um, fisioterapia, eliminá um, operashon di kurason. Dus e reformanan ta kanando sin nos tin un bista precies kiko ta sosodiendo. A hasi un hasi un nulmeting den onderwijs. Esei ta parti di e reformanan. A hasi un onderzoek via di Nederlandse Zorgautoriteit den CMC. A henter un gedoe rond di e rapport. Dus tin yen kos ta sosodiendo ku en berdad parlamento ta ta pako di henter e scope aki. Pero, señora Pauletta, ora que mi te toca algo, no? Mi te bisa algo que eigenlijk te toca a mi personalmente. Wak, mi tin dos aña net riba Hulanda y m'a scoge pa lego mai tur cos bini, debí cu mi ta nierpatiënt, mi no ta mira cu cos ta masha bai ni bini, m'a decidi bin Hulanda pa un chance pa un transplante mas lihe. Ok. Ta duro pa mi sinta tende Con gobierno ese señor Enrique ese di di ser ta bini cu e e proposicion pa gobierno kico cuente si bo ke un transplante di curason bo tin cu bay biba afo igra bo tin eynanan mi ta señala bosnan tambe cu ta den oposicion pasobra fe ora bosnan a tene un cos asina ey bosnan mester a bula lanta para riba tenchi cuminsa laga nos bisa flat asi bochincha Pasobra mi ta haña e kos ei ta algu gewoon, no ta algu ku hende por hinka den su kabes i ménos un gobièrnu pa bisa hende, tende, si bo ke kura bai biba for, aki nos no por. Pero echo, nos no ta nan, nan no ta nos. Bo tin ku sa e kosnan bon si. Sí. Pero aparentemente mi boka ta grandi pero no grandi sufisiente. E kos aki a pasa den presupuesto 2022, december. December durante presupuesto nos a nos tabata furioso den parlamento over di henter e asunto aki. El a pasa. El a pasa. A bisa gewoon ok, un hende ku a biba tur su bida na Kòrsou, el a haña un malesa, ban bisa ke mester haña un transplante di kurason, ta gewoon bis'el sorry, aki nana nos un por yuda bo mas, òf bo ta muri akinan. Òf bo ta biba po. Esei ta e eskoho ku e gobièrnu aki a duna un hende ku tin transplante di kurason. Anto esei ta algu ku nos ta trese for di presupuesto. Nos a traha moshon den parlamento pa hasi kambio na e kos aki. Pasobra e no ta hustu. Mi ta komprondé ku bo mester baha gastu. Tin un proposishon riba mesa pa baha gastu ku ta trata medisina, speshalista i tambe un un otro punto mas, gastunan general. Pero kon nos ta biba gastu? Den fisioterapia, den operashon di hende, awor e Meia, meia ku SS, kos e meia di hende, SVC, anto ku ta peanuts kompará ku e gastunan den medisina, por ehèmpel. Um, awor aki tin, as we speak, un kaso di un mama ku ta bèl mi tur dia ku su yu mester a bai afó, tambe um, via di SVB pa un transplante, um, posibelmente, si mi no ta ekiboká ta di nir òf di lever. Es e persona aki awor aki ta tendiendo, sorry, e remedi ta bai no hopi bon ke yu na Groningen, e remedi ku e tin ku di haña ta muchu karu, anto nan no tin pensá di pag'el na Kòrsou. De señora ta haña di konseho, Shon, keda biba Hulanda. Bo sa. Tur su famia na Kòrsou akinana, henter su bida na Kòrsou akinana. El a bai pa bienestar di su yu, tin ki tende, anto mi ta komprondé e aspekto di gastu. Pero nos tin espasio pa baha gastunan, kaminda ku nos tin ki baha, nos no ta mishi, nos no ta touch nada einanan. Pero kaminda ta fásil pa touch, ku ta e hende su meña, hende su si e ta biba na Kòrsou si òf nò, operashon pa hende, operashon di wowo, hende ta birando siegu na Kòrsou pasobra nos no ke tuma desishon, no pa falta di sèn, pasobra nos no ke tuma desishon. Anto esei ta hopi hopi lamentabel. Señora Kos ku a Pauletta. trese dilanti den parlamento diferente Señora biaha. Pauletta, mi ta bai, mi ta bai duna bo un, un, kon nos ta bisa, mi ta besi bo un tiki mas sabí, ku ta kos ku abo komo parlamentario tin ku tresé dilanti. Wak, gastu médiko no, mi ta komprondé, seguro básiko tur hende, pero a yega un kaminda ku ta, ku bosnan komo parlamento mester kuminsá atendé tambe serio ku víktimanan di aksidente di tráfiko, por ehèmpel, ku ta seguro dje outo tin ku kubri, anto ta SVB ta pag'é, anto tur hende ta keda ketu. Ata kaminda di baha gastu drástiko ei. Pasobra e fisioterapia ku tin òf e intensive care, e seguro tin ku pag'é. Harry, mute bo. E e intensive care, e operashon, e tratamentu despues, e fisioterapia, ta p'esei bo outo ta sigurá. Pero tur e kosnan ei, asta bòrchi di tráfiko ku nan basha bou, ta gobièrnu ta paga nan, pero e kos ei ta e seguronan dje outo tin ku hasi e kosnan ei. Esei tambe ta un kos ku boso a tin ku kuminsá trata serio den parlamento si ke baha gastu médiko. Juni. Bon, ami ta gewoon sigui bo, Angel. Mi ta bisa, básikamente ta komo opservadó mi ta riba e tardi aki, no. Pasobra ta ki mas mi por bisa bo ku sí, ta son tòg. Te men pero wak atrobe e punto ta kai lanta ku nos no ta dispuesto di hasi nada. Pasobra dikon no, Angel? Manera bo ta bisa wak bo ku aspecto di seguro. Ora bo no ta mai 50 aña pasá a bin ku seguro obligatorio pa tur hende. Ku mester a bin e fondo di garantia, pero te awe niun hende ta tin kurashi pa ehekut'é to. Pasobra e doñonan di seguro tin mas poder ku nos pa nos gobernantenan to. Evidentemente. Ke men konsekuentemente e pueblo lo keda hañ'é ku e hende sin seguro ta dal su outo, anto ku un tiki mala suerte manera bo ta bisa e ta hañ'é asta den hospital den operashon grandi ku tur, anto seguronan tur ta brother biba dushi to. Awo awo Ke men mi no sa ta kiko mas mi por agregá. Juni, awo awo laga mi puntra bo ku Ana Maria esaki nan paso wak ami no ta na Kòrsou mi tin dos aña sin bin Kòrsou ke men si mi tende si atende nan ta papia ku na Kòrsou awor ki tin un airu fresku ta na soño nan ta òf ta soña nan ta soña òf ta den avion nan ta pa bai yega Kòrsou pasobra mi tende tur e problemanan den tur e gelederennan ku nos tin den nos pais aktualmente nos bisa den zorgverzekering kosnan finansiero sosial kriminalidat numa ròp den politika. Di berdad tin un airu fresku? Mi ke mi ke sa esei di bosnan. Sigur di abo, Juni. Bon, ami en todo kaso no ta sintié di niun manera. Bo ta mira ta pafó mi ta sinta bo e priel aki. Pasobra ta kalor so mi ta sinti, ruman. Nada di bientu fresku, sigur no. Awa ki ta hasi hopi kalor na Kòrsou, Henny, hopi kalor, bientu no tin. Pero bo sa kiko ta e realidat ku e problemanan aki no ta di gobièrnu aki. Anto einan mi por ta honesto ku mi mes i ku e gobièrnu ku ta problemanan struktural di hopi tempu. Loke mi ta mi ta kere awor ki ta sinti komo no hairu fresku ta ku e gobièrnu a primintí diferensha. Anto el a primintí e manera un píldora ku bo ta bebe awe anto mañan ku djos ke ya ko ya kos lo a kambia. Anto awor ki tiki tiki hende ta ripará ku e sòpi no ta wòrdu komé asina kayente. Dus tur kaminda mester suple sòpi anto kaba pa bo komele. Dus e e manera kon nan a bende den kampaña nan gobernashon, awor aki tiki tiki tin un spil ta para nan dilanti ku it's not that easy. Goberná un pais ta tuma, ban bisa, mi ke usa e palabra pasobra nos ta den un call públiko. No, dal bai, dal bai, jong. E ta tuma kurashi, e ta tuma desishon, e ta tuma. Sí, sí, ese, eso, eso. Dus e no ta asina fácil manera bo ta para na banda di un wega na veld, ando bo ta grita ki e coach mester hasi, kiko e, e keeper mester hasi, etcétera, etcétera. Ora bo sinta riba e stoel aki, no, di gobernante, bo ta ripara kon grandi e stoel ta. Anto esei mi ta sinti awor aki ta e sentimento di falta di airu fresku, falta di toma di desishon ku komunidat ta sintiendo pa ku e gobièrnu aki. Anto mi ta sinti falta grandi, anto einan mi ta tuma, ban bisa hopi, ban bisa e gobièrnu aki na malu, falta di transparensha. Pasobra nan a primintí ku nan sí lo habri, ban bisa nan sí lo ta mas habrí, nan sí lo duna duna relato, nan sí lo ta mas, ban bisa, konsiente di loke ta bai sosodé. Pero e transparencia ta nada, ta cero coma cero. Wak, wak refineria, wak situacion di hospital, di CMC, wak situacion di, di nos casnan di cuido. No tin transparencia. Tur minister ta haci y deshaci mane nan ke, anto bo no por bisa nan nada, Paso si bo bisa nan, ah no, ta señora Pauletta, señora Pauletta ta tal, ta su boca ta grandi, el a tende di kiko. Un cantidad di hende ta subi mi Facebook papia un cantidad di cos um, na unda lo mi mester bai. Pasobra mi ta haci mi trabou como parlamentario y cuestiona loke ta sucediendo den gobernacion. Nos mester di un gober un gobierno, anto mi ta papiele hopi stret, cu tin curashi pa tuma decision. Anto awor aki mi ta sinti nan ta asina di shock pa loke nan a bin konfrontá. Nan ta asina den shock pa loke e stoel, e peso di e stoel, ku nan no ta tumando desishon. Anto tur kos ta pega wak Ministerio di Salubridat. Tur kaminda tin problema. Anto nos minister desaparesido. Ami ta kere e problema mas grandi di e gobierno aki, ba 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 spesifiké bon, mi ta kere e problemanan ku pais Kòrsou tin ta problemanan di struktura di años. Tur gobiernonan ta sinta lapi un tiki na dje, lapi un tiki na dje, manda e kos na bou, despues e kosnan ta pòp pòp. Pero loke ku mi ta sinti mas falta di dje ta komuniká. Kon bo ta komuniká ku bo pueblo, kon bo ta bisa mi pueblo tene, en bèrdat no tin pan. Pero ban wak ku nos por buska sikiera un harinha barata, pa nos por traha sikiera un pida un pida Johnny Cake. Nan bo di papia. Bo sa anto e pueblo ta komprondé bo te e kos ku a traha riba mi nervo, mi ta bisa bo di mi kurason, ku mi a tende e prome minister papia den den parlamento ku su mama bis'é no bisa nada, Pa ami, mi ta haña pueblo keda ketu pero mi ta haña un falta di respet. Un hende ku bo ta pone pa representá bo, representá bo pueblo, anto e tin pa dei bo te ora e ta bon e ta sali bin papia. Ami sa. Bo bo sa Harry, lami lami bisa bo asina aki Harry. Wak, riba bo mesun pregunta e airu fresco bo ta bisa bo ta sinti wak. Bo tin na e momentonan aki na Kòrsou, bo tin e grupo grandi parsial na e MFK. Ya, nan ei tur lo bisa bo ku nan ta sinti e bientu fresku. Anto ta p'esei mi a bisa bo ora ki ami ta kontentu ku MFK porfin a haña un chèns p'e goberná. Kere mi. Mi minsa si bo ta kòrda ora mi a bisa bo e mas i ekspreshon ei na bo, Harry. Ya, ku mi ta kontentu ku ami ta konsiderá pa promé bia MFK haña chèns di goberná. Anto mi ta kontentu. Pasobra bèrdat lo bo topa hopi hende ku ta bisa bo di un bientu fresku, pasobra pa nan e úniko kos ta ku tende loke ta par ku man mester ta aya banda. Ya ke men di kiko otro ku a pasa ku no ta par ku man, e grupo ei lo bisa bo di un airu fresku. Pero e realidat di Kòrsou ta p'esei bisa bo ami ta sumamente kontentu ku partido MFK a haña e oportunidat pa goberná. Bo sa dikon? Paso mayan Dios ke manera mi a kuminsá bisa bo ora te. Aki kuater aña no. Nan tambe ta konsiente awor kon difísil ta pa goberná. I esnan parsial n'e partido tambe por a mira kuantu kos tende. Ta no ménos ku awe mi ta mira un lista ku hende a saka ta kuri ku Minister Charles Cooper a bisa ku no, ya el a entregá un lei ku ora un hende traha mas ku kuarenta ora overtime un ta kobr'é belasting. Asina nan a krea henter un lista di kosnan ku a wòrdu papiá. Pero ku pueblo no ta mira ta kristalisando. Anto, ki ta pasa? Por lo ménos mi ta verwagt ku aki kuater aña ya esunnan parsial n'e partido, e otronan tambe por bisa nan sí, pero bosnan tambe ta tei. Anto e ora ei nos ta kuminsá haña un balansa kaminda kisas nos ta haña otro pa nos tur awor, tur partido ku haña chèns di goberná, ku sa kiko gobernashon ta, pa porfin nos por kuminsá goberná e pais aki serio, pasobra tur haña nan oportunidat pa goberná i tur sa kon difísil ta pa goberná, ke men konsekuentemente mi ta bai verwagt un parlamento elevá, Ya, pasobra nos no ta bai hasi politikeria mas den pasobra nos tur sa ki ta nifiká gobernashon awor. Esei ta mi máksimo deseo pa no awor aki, pero por lo ménos pa aki kuater aña ora esnan ku ta sinti e bientu fresku awor aki ripará ku tòg e bientu no tabata asina fresku. Bo sa, bo sa Juni, bo tin tur rason. Ami, segun Ana Maria Polet, mi ker hasi operashon pa, pa, bo sa, pa wak ami ta kere union ta hasi forsa. Nos bisa m'a mira, nos bisa e moshonnan den ku bo sa hasi ultimo ei. Bo ta mira e moshonnan den e manera ku ta wòrdu votá, ta oposishon ku koalishon. Ke men niun hende ta wak inhoudelijk kiko tin den e moshon. Tur hende ta wak nos ta koalishon, nos ta vota kontra, ah nos ta nos ta oposishon, kos di koalishon nos ta vota kontra. Anto e kos si mi ta ñe beneden elke pijl. Pasobra na Hulanda bo ta mira, mi ta bolbe bin ku voorbeeld di Hulanda atrobe, ora ta kos ku ta rekardá pais, Casi bo no ta mira e verschil entre oposicion cu coalicion. Bo ta mira oposicion ta bin cu gedoogbeleid. Sigur, bo ta mira nan ta sostene otro. Enton, mi ta bisa un pais chikito mira cosa cu nos tur conoce otro, ki dia nos ta cana yega einan? Ki dia, rumannan? P'esei mes nos kima un oposicion diferente, Andy. No sa si bo sa ta cora presupuesto di aña pasa, tratamento di presupuesto. Despues di hopi aña, Parlamento a bai den su totalidad di acuerdo cu e presupuesto. El a bai wall to wall. Dicon? Juist pa loke bo ta bisa enanan. Pasobra nos por haci loke tur politico di años ta haci. Ora mi drenta den oposicion di repente mi ta contra di tur cos. Pero den den cuadro di e intencion cu nos tin pa eleva eleva nos parlamento, eleva nos gobernante, gobernacion, Nos a bisa nos no por hasi e kos ei, nos no por bai vota pa vota kontra djis pasobra nos ta den den oposishon. Nos a bai di akuerdo ku e maneho ku gabinete Pisas tabata tin pensá di hiba den aña binti 22. Dus den kuadro di esei bo no por bisa ku mi ta batiendo un komo parlamentario un maneho mi mes a sostené na 2022 desèmber. Ta mi mes a pas'ele den presupuesto. Dus den kuadro di esei nos ke hiba un oposishon diferente. Anto bo por kuestioná mi riba esei. Ora bo ripará ku mi ta bai muchu fuerte òf ku mi ta mi no ta argumentá mi punto, tur loke mi ta purba i mi frakshon ta purba di trese dilanti ta puntonan ku ta biba kifonan. Mi no ta trese dilanti ku e intenshon di ba ba gobièrnu, ba gabinete pisas kai, pa ami tin ki bin, ke tipo di kosnan ei. Si no ta cuestionamentonan cu como parlamento, anto esey si ta e trabou. Coalicion hopi bia ta haña informacion pafó di parlamento. Nan ta yama nan minister, nan ta sinta den nan samenwerkende partijen, nan haña nan informacion. Ami cu ta den oposicion, unico caminda cu mi tin pa haña informacion ta den medionan di comunicacion y den reunion. Anto p'esey bo ta mira cu oposicion ta pidi hopi reunion. Señora, mi tin un pregunta pa abo specifico. Um, wak, e, la, mi, mi, ta, mi ta hasta bai usa e palabra, e enemistad ku tabata tin entre kamponan den parlamento. Paso, si bo no ta pro, si bo ta pro MFK, of si bo ta pro Pueblo Soberano, esei ke men ku automáticamente bo ta kontra par. Na otro banda tambe mesun kos. Si bo ta par esei ke men ke e hendenan ki ta hende nivel abou nos ta atendé. Abo mes, awor aki nos ta den e parti final di entrevista ku bo aki. Abo mes, señora Ana Maria Pauletta, bo tambe. Den pasado tabata poko skerpi ku tur hende ripará ku tende mi ta para esei ke men eseinan ta tende ku nan i ta bèrdat. Abo awor komo pa señora Ana Maria Paulette, awor aki bo ta sinti par a sinti oló di oposishon, par ta mira awor kon sintá djaki Kon e kos ta bayendo ken ta bon? Kio bo di bosnan mes òf abo anto, mi ta papia dje otro enan, su aktitut pa ku e divishon ku tin riba Kòrsou? Un divishon ku aparentemente kada tantu tempu ta lanta kabes. Kiko ta abo su kontribushon pa bai, laga nos bisa, sobrepasá e barera ei i mustra ku Tòg mester tin un unidat na final di kuenta pasobra nos tur ta riba un baranka chikitu. Kual lo ta abo su kontribushon? Masha masha bon pregunta mes i asta kasi filosófiko. Dus e ta bai tuma mi hopi tempu pa mi kontestá e pregunta ku nos no tin. Pero pa mi por bisa algun punto den den pa loke ta trata e kontesta. Unu, tin un enemistat eifonan Paso nos ta enemigo di niun hende den parlamento. No, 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 mi ke men esei, esei no. E, e, um, aparentemente i fonan ta mira ora ku señora Pauletta ta skerpi, ta paso mi tin rabia riba señor Pisas of mi nos prome minister. Anto ku nos ta enemigo di otro. Mara mi por bisa bosan, i mi ta bisa bosan tambe, ku ami señor ku señor Pisas tin un super bon relashon. Dus ora ku señor Pisas por ehèmpel tabata den henter e situashon ku nos mester a bolbe bai un lockdown pa motibunan di covid, m'a m'a manda bis'é ey hopi forsa, mi sa kiko aki ta duru. Dus konstantemente ami ku señor Cooper konstantemente ta app otro pa motibunan ku kosnan ku nos mester. Dus eyfo ta biba anto e mi ta duna bo esei ta bèrdat, eyfo ta biba un un persepshon Ku den parlamento ta enemigo nos ta. Nos tur ta sinta lunch na mesun mesa. Nos tur ta sinta kome na mesun mesanan. Des esei ta unu. Dikon boso no ta hasi p'esei bin dilanti? Paso e nan ta bati otro ku skòp komo ke ta bifó. Paso nan kier sa. Eksaktamente. Eksaktamente. Ta e e ta manera un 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 kos di futbòl. Ora mi ta fanátiko di e tim aki, Anto mi no por bai deal ki otro fanatico e banda nan, anto ora ke team nan ta bon bon mes, nan mes ta bon bon ku otro. Sí, pero Ana Maria, Ana Maria, tin un kos si, tin un kos si, tin un kos ku e politiconan tambe ta culpabel na e influensa ku ta bai pafó. Laga nos ta masha sincero si, pasobra hopi bia e hetsmentu ta bin ta bin di e politico mes tambe. Laga mi daba un voorbeeld pa ami ku laatste dianan maya tiene a gos'é un mundo. Amañe hopi ridiculo un tal Ella ta manda un app rond un homber ku ta ministeriabel, un homber ku ta minister ta subi via Facebook Ella kik. Awor mi ta puntra mi mes no, Ku bo mes ku ta un vertegenwoordiger di pais, ku ta un puesto ku hende mester wak riba bo. Bo mes ta bai na e nivel ei. Ki bo ta verwagt di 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 bubo di skinianchi? Anto Sí, da, e da, nan na, mi na ta mi bo bo contesta e bo bo señora. tum'é, bo bo tum'é komo ai leuk, pero wak e e kos ei no e ta bai e ta bai redondá den bo pai den bo den bo pueblo. Correcto. Henry, na mi contesta e señora así como a mira e mensahe. No, no. Señora, mi tin, bo tin razón, señora. Na mi, na mi rephrase. Como coleganan nos tin hopi contacto cu otro. Nada mas. Paso Mi ta después ta pa contra, video, señora, mi después que ta te video cu mi tin relación cu otro hendenan tambe. Mi so por tin tanto asina, eh? Ok, no, bo tin razón, Henry. Bo tin razón cu nos tin responsabilidad como politiconan pa nos ban cambia e percepcion ei, anto ami ta tuma e responsabilidad ei na serio. Dus den cuadro di esei mi ta purba di wak mi comportacion na momento cu mi ta trece un topico dilanti pa trecele skerpi, pasobra di di otro banda mi tambe no por trece di un otro forma cu no ta skerpi, pero si constructivo. Dus cu na momento cu mi trece algo e ta argumenta. E ta basá riba informashon. No, anto e, e no ta bai pa kibra e hende. Mi ta, mi ta bisa bo, ah no, bo no hasi ku e persona, bo ta kens, bo ta idiot, bo, bo no ta sirbi. No, mi opinion ta ku por hasi kos diferente pa tal, tal, tal motibu. Entonces esei ami ta purba di hasi. Podisé e no ta, e no ta logra turbia den emoshonnan, podisé mi tambe por ta schiet dor. E ora ei ami mes tin ku di reflekshoná pa mi mes kiko ta e momentonan ei i, i hasi nan otro. Pero un otro punto tambe ku mi ke trese dilanti ta hopi bia nos ta kue e cheap shotnan. Awor aki por ehèmpel, Ami a sinta nuebe luna so komo presidente. Señor Millerson di felis memoria a sinta mas ku tres aña. E e oposishon su kos tabata ta pa malu señora Pauletta no ta pone reunion. Ta pa malu señora Pauletta pasobra e ta di par e ke skonde reunionnan, e ke defende su partido etc. Prome minister ta skonde etc. Etc. E kos a trese un rabia tambe over di bo eifonnan tambe. Ko a a nan a rabia ku mi pasobra ta pa malu mi ta sié wak e señora arogante ei maya tur tipo nomber. Wak hasta pa mi ku bo impreshoná masha fásil mi mi wembrou bo a pone na frons di ora. Awor aki presidente di parlamento no ta e manda reunion pasobra e sistema di parlamento kaminda ku tin diferente reunion kada dos siman pero bo no ta tende señora Pauletta ta sali bai batié pasobra mi sa kiko ta e loke e ta pasando den den e stoel ei. Anto ora ku nos komo pueblo realisá e tipo di kosnan ei, ora un polítiko bin ku e tipo di argumentonan ei, bo por separá kosnan mas fásil for di otro. Dus e falta di informashon kon parlamento ta funshoná tambe ta unu ku mi ke bai traha sigur hopi dje. Ban duna mas informashon na nos komunidat kon parlamento ta funshoná. Pasobra hopi fásil lo a kita e diskushon. Mi ta kòrda unu ku ta ta tin mi ke koi tur dia ta Cooper, señor Cooper awor ki nos minister di VVRP. En ta yama reunion, en ta yama reunion, en ta yama reunion. Pero awor aki Su esun nombrá pa su partido ki mi tin bai bis'ele ku ta defendé ke defendé señor Cooper p'esei ta yama yu reunion di señor Cooper òf ta skonde ta ke skonde mi nos tin mil reunion kasi un aña kaba e no ta yama nan no e e e tipo di hasi polítika tempu pa hasi polítika ei den situashon ku pais ta pasando den aki ami ta kere ta ta mester bai pa olvido, anto nos mester bai riba otro tipo di politica caminda cu nos ta un tiki mas ban bisa centra riba kico ta e topico, fuerte riba e topico, soft on the man, na manera nan ta bisa na ingles, fuerte riba un topico, pero toch protegiendo e hende. E hende ta keda hende, ami cu e hendenan e tin cu di biba cu otro, nan ta mi bisiña, Mi ta topa nan den supermarket, mi ta topa nan den den kaya, mi ta topa nan den aktividat. Nos ta keda hende. Ora mi ta hasi mi trabou ku e tópiko si, mi ta kuestioná hopi fuerte. Pero hende kontra hende, nos tin ki kita e kos ei for di polítika. Señora, nos ta den e parti final di e entrevista ku bo. Kua ta e mensahe ku bo tin pa nos pendenan ku ta siguiendo boso awor aki? Mi ta kere somewhere ma mir'el e pasa awor e den un de comments nan. Realmente nos tin bai papia over di union, pero union berdadero, no union di boca pafó so, union tambe den accion. Si nos ta papia over di nos ke uni, esey ke men ku na momento ku tin un accidente, anto nos mira ku e hendenan ta herida, no share e accidente ey. Esei tambe ta ta union. Ora ku nos ta mira ku henter aña tin gruponan ta hasi limpiesa di nos pais, abo ku ta tira kos afó, no tir'el for di bo bentana e bòter ku bo a kaba kuné ei. Ora bo haña Esei ora bo haña tambe ta videonan, union. ora bo haña videonan ku ta hasi doló, ku por ta bo yu, e por ta bo prima, no share, esei tambe ta union. Sí, laga nos laga nos sinti un tiki mas tantu pa e otro Anto no bisa union djis pa nos bisa nos mester bai uni. Nos ta pidi pa e politiconan uni, laga e politiconan haci nan best pa haci esey, pero nos como pueblo tambe realmente ban traha riba nos union, anto ta cuminsa n'e cosnan di mas chikitu den nos dia dia. Señora, masha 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 danki. Ta hopi great ku bo ta den e programa, nos a aprecia. Bo a keda al kaso i djis un konseho, maske kon skerpi bo por ta, no laga hende nan ripará manera ta rabiá bo ta. Keda wak un nechi bo smile bai. Mi no ta rabiá. No, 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 no sa, pero kiko ta pasa, esei ta pa trese un kambio, kuminsá ku maske ta abo su granito di trese un kambio, anto laga e otronan ku ke hasi otro kos lag'é, pero abo si mustra ku bo ta para pa e union, pasobra na final ora kos ta ditu na Kòrsou ta tur hende ta pasa di. Ke men di parti di palabra kla nos ta nos sa ku no ta ultimo be pero nos ta gradisi bo inmensamente pa bo partisipashon i te un otro un be. Henry. Sí, di mi parti tambe Ana Maria Pauletta, danki pa nos amistad primeramente. Palabra no mester hopi. Pero awe bo a papia palabra kla. Pero semper Harry tin wasi koe mashora ta manera ke mustra kuantu influensha e tin kuenta ku nos amistad ku am. No. Mi tin e nomber kaba. Mi tin e nomber kaba. Den palabra Awel, no worry mas. Nos ta sigui. Ey, feliz anochi. Danki, danki pa e invitashon. Semper un placer invita mi ki ora bosan ke mi ta abri p'esei. Famia nos ta topa na Sagonet. Claramente. Sigur, sigur. Ayo. Sí. Juni. Sí. Bosa, riba e palabra, mi imagina mi te tema final aki, e asunto di union kon parlamento funciona. Pa straño ke ta bai zona, mi amigo Harry, ami lo bisa bo nos tin ku hinka man den nos propio bus komo esnan ku ta maneha media awor. Pakiko? Pasobra e ta masha bunita ora bo tende bèrdat papia di inamistad. Pero ta algu ku nos komo media tambe ta kontribuí kuné. Den ki sentido? Algun tempu pasá mi a bai un entiero, anto einan bo mes sa, pero mi yega na diskushon polítiko ta bin. Anto ta tin un hóben meimei dje grupo, anto e di. Tende, hendenan ki ta pleita ku otro den parlamento no, pero despues nan ta bon bon ku otro. Ta p'esei ami no awel kere mi, m'a par'é mesora e ari mi di kuné no. Kiko robes nan ta hasi? E di no, un por ta ku den parlamento nan ta papia fini anto ora ku nan sali nan ta bon bon. Mi di kuné si, pasobra ta riba e punto di diskushon ei nan tin desakuerdo ku otro. Pero nan tin miles di otro punto ku nan ta di akuerdo ku otro. Anto m'a splik'é, anto mi ta kontentu ku e hóben ei a komprondé e kos. Ku m'a bis'é tende, loke ta stroba Kòrsou di bai dilanti ta ku ora nos tin diferensia di opinion ku otro riba un punto, Nos ta bira enemigu di otro, miéntras ku nos tin 99 otro punto ku nos ta di akuerdo ku otro riba dje. Anto, pa ami su smak, netamente parlamentarionan, grasias a Dios, mayoria anto, ta asina elevá di ta komprondé kos ku den reunion nan por akusá riba e eshu fuertemente. Pero ora e reunion kaba, nan por sinta dal un kòfi huntu. Anto ta den pueblo nos no a komprondé e kos ainda. Anto te einan lo mi bisa bo, Harry, einan nos ku ta den media, nos tin un tarea di ora ku e komunidat ku a kustumbrá, pasobra no lubidá no, ku den media tambe no, Harry, bo tin hendenan ku hinter nan eksistensia ta basá riba krea ribirishi ku bòmbòshi, ku sensashon, ku tenshon, ta ta hinter nan eksistensia ta basá riba e kos ei. Anto komo tal nos a bin haña un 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 hinter un pais awor ku ta e ko'i e ta gusta. E sensashon e kiko ku esun ta tira palabra pa e otro ku e ko'i e pueblo. Anto ki bo ta haña bo kuné? Bo ta bin haña bo awor ku prensa kon ke keda tras. Nan ta mira riba esun ku podisé ta kosechá mas fama pasobra su eksistensia ta basá riba krea bòmbòshi ku ripitishi, ku tenshon, ku sensashon, ku kos. Anto ami lo bisa bo, esun ku tin e tarea di mas importante pa nos por krea union yama media. Sí. Te voy pa Eh, mi no. ángulo. Sí. Sí, bo ta entendé mi? Mi kere Sí, awor sí. Pero un de cosas mas primordial ku nos tin na Kòrsou en berdad ta e influencia di media, e influencia di duna un noticia. Na Kòrsou si bo tene radio A, bo ta tene Kòrsou ta boi awa, bo tene radio B, bo tene Kòrsou ta na kandela. Ke men dje dje leu fe otro e verhouding Correcto. ta. Hopi Correcto. grandi. Anto, Correcto. kiko ta pasa? Nos tin un problema kardinal na Kòrsou. Ku tur respèt, shornan, tur mami na man. Nos no ta gusta lesa, nos no ta gusta informá nos mes. Nos ta gusta lèn den stul, laga Juni bisa mi ku e stòpkontak aki ta blou. Esei ta Correcto. nos, ta nos kultura. Un no ta malu, pero tin hende ku ta gusta informá nan mes. Hende mes ta bai Google, bai buska, bai lesa korant. Anto nos no ta hasié. Anto nos a bira un pueblo ku nos ta wòrdu influenshá hopi fásil. Anto media a realisá esei. Anto nan ta hasi mal uso di dje, Juni. Anto Correcto. en berdad, hand in eigen boezem, media tin un ròl hopi grandi. Si nos ke kambia mentalidat di nos hendenan, Media ta un di e proménan ku mester kuminsá. Sí, pasobra bo sa dikon Harry tambe, bo sa dikon Harry Angel wak. Si ora tin e e bombòshi nai den parlamento mesmo, si media no ta duna atenshon na e kos ei, kremi, e pueblo tampoko. Bo bo ta comprende? Pero bo ta haña bo ku nos komo media, en bes di saka e puntonan ku sí por yuda e pueblo elevá su mes, no, ta e e e kos robes ku a sosodé ta riba dje tur media ta bai konsentrá no. Bo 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 ta comprende? Anto, di bèrdat kere mi di mi kurason, mi ta kere einan E trabou di mas grandi ta sintá serka media, serka prensa na Kòrsou, pasobra un bia mas e parlamentarionan nan mes, manera señora Ana Maria Pauletta kaba e bisa bo hoy, anto tin ora bo ta sintié serka nan den sala tambe, ya ku hopi bia bo ta ña bo ku un parlamentario bin papia tur sorti kos, pero den dje el a tira un joke riba e otro, bo ta sinti sala ta hari, ke men bo sa ku por ta bin palabranan fuerte dilanti, pero no ku realmente nan ku nan ta den un guera. Pero e poko bianan ku e kos ta sali fo'i man, ta esei prensa na Kòrsou ta kohe pasobra ta esei prensa na Kòrsou lamentablemente ta mira e kaminda di keda mantené e pueblo den e kos ku nos ta ku nos tin ku sali fo'i dje. Ke men e inamistad, e e e e creamento mesora si ayera den e reunion di parlamento Henry a tira palabra pa kiko anto Angel no a tuma e cos el a kiko anto bo mes sa den e coye pueblo ta keda. Tres wetvoorstel no ta papia di e wetvoorstel lo ka bin dilanti ta papia di e bere bere boboshi ka sosode. Correctamente. Bo sa e hopi bon un tremendo punto e cosa ki ta e cosa ki nos mester elabora nos mester bin bek riba dje bai mas extenso den dje Juni sin gaña bo mi ta ñe sumamente importante pa nos por konsientisa eduká nos hendenan pa nan tambe siña filtra. Esei tambe nos falta, siña filtra. Kiko bo ta I manera mi a bisa bo, Harry, manera mi a bisa bo hoy, Harry, e loke ta stroba nos di elevá ta esei. Pakiko mi ta bolbe bisa bo atrobe? Harry, hopi bia abo ku mi tin un punto ku nos no ta di akuerdo ku otro riba dje. Anto e kos ku prensa hasi ku e pueblo ki e manera ku nan a hinka e pòmp e koi den nos mente, pa esun punto ei nos ta bira enemigu di otro. Miéntras un bia mas, Henry, ku nos tin 99 otro punto ku nos ta di akuerdo ku otro. Ke men pa esun punto ku nos ta den desakuerdo ei, e 99 nan tur ta keda pará. Paso foi ora mi tende ku ta Henry, no swaga i mi ta tende kuné. Bo komprende? Foi ora ku Angel tende ta Juni, no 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 brother, Juni no. Anto e kos ei pa ami kere mi mas ku tur politiko ta tarea di nos ku ta den media. Juni, bo sa prome ku nos sera, ya sera dos ora i mei, wow. Si. Prome ku nos sera, Tin un kos tambe ku mi ta kere ku nos ku entretantu ta den media ta ripar'é hopi. Ora un hende, un partido ta fo'i gobièrnu. E sa tur kos. E sa tur kos. A lo largo, si bon bèl e mes ta bèl bo pa bo entrevist'é. Anto, n'e momento ku e ta riba e puesto, Um, el a traha kalke balchi, ba señal'é, automáticamente sei ke men ku bo ta kontra dje, e no ta pa. Ke men mesun kos ku media mester elevá. Bo no ta kere ku, ku nos polítikonan tambe mester kuminsá. Bo sa tin Ta un klaro. hende ku su nòmber kada ratu durante e programanan, komo pa ami e ta un ehèmpel, ta señor Steven Walroud. Ya. Meneer Aquino, e sa bon bon ku ora e bai traha, ora e bai entrevistá na tal radio te gremio ei gusta loke ta papia. Sí. E sa bon bon ke otro un gremio ta kondené, pero juist p'esei e ta bai einan tambe. E no tin kunes ke e ta un polítiko. Anto politiconan na Kòrsou aparentemente ta lechi dushi so e kome si ta. Anto mané tira un tiki binager den lechi nan ta kla pa nua ku bo etcetera etcetera. Anto ora kampaña bien trobe nan ta bole hari ku bo. Komo ta Pero mira tene tene kuenta, tene kuenta ku. Wak, eseinan awor ta strategianan polítiko, tene kuenta ku un señor Steven Warrow e ta haña e tarea spesífiko di su partido, no. Meskos ku bo tin un partido man, por ehèmpel, un partido man, Eugène Cleopa, señor Eugène Cleopa semper ta e ròl ei e ta tin pa partido man. Ya? Anto asina ei bo por mir'é, si bo kue inkluso den e tempu ayá anto, e MFK ku ta 2010 a sinta, ya, básikamente bo ta tin un señor Amerigo Today ku a tuma e ròl ei. Pero, ki ta pasa? Loke mi por bisa bo ta esaki, Angel. E polítiko e ta salí fo'i dje pueblo di Kòrsou, meskos ku e periodista ku ta traha den media ku prensa tambe ta salí fo'i dje komunidat aki. Anto tur loke nos ta mirando Angel ta refleho di loke ta pasa. Anto wak mi no ta kansa di ripití, mi ta sumamente kontentu ku un MFK a haña oportunidat pa goberná. Anto pasobra mi ta magina mi ku ta nesei bo ta referiendo hoy. Pasobra dikon e e e e e esnan ku ta wak awor aki Angel podisé anto nos ta ban papia kla. Nan no sa eksaktamente na ki bo ta referí. Ke men di bo ta haña bo ku bèrdat si un MFK awor aki den den gobernashon. Haña, bo ta haña hende, no? Pasobra ta tur hende ta asina druk, tur hende ta okupá, tur hende ta, pero ami ta bisa, Angel, wak, atrobe ta e gewoon e falta di eksperensia, awe ku ta nan ta sintá den driver seat. Anto, ami por ehèmpel su aktitut ta di gewoon, hey, laga nan. Nan ta realisá na kaminda. Anto ki ta pasa si, podisé e realisashon e ta kosta nan algu, pero ta falta di eksperensia. Paso dikon, manera bo a indiká ora di un señor Steven Walrow, tende, tur hende sa no, partido par no ta e partido di mi devoshon. Ya, pero un kos si, den tempu di nan gobernashon, ki ora bo kohe un telefòn yama un di nan, bo ta haya nan, bo tende. Sí, Bo ta yega. anto neto loke no ta pasando awor aki, Juni. No, korekto, bo ta haya nan, maske, maske ta e kos ku nan ta bisa bo, bo no ta gusta. Sí. Pero bo ta haña nan si. Sí, enton bo sa kiko mi ta haña jammer tambe, Juni, sorry ku mi ta fala in de rede. Loke mi ta haña hopi jammer ta ku mi no por komprende ku un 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 politiko madurá ku a sinta años den oposishon bati tur loke tin bati, asta bati glas kibra, por rabia ora un grupo di hende hasi pregunta òf kuestioná. Mi ta papia di kritika, mi ta papia di kuestioná. Sí, sí. Mi no ta Bueno, mi, mi ta, mi ta bolbe bisa bo atrobe, Henry, e ta, e ta gewoon falta di experiencia di gobernacion. Ta p'esei mi no ta cansa di ripiti e palabra ei, mi ta contento cu por fin MFK hay un chance di goberna. Kere mi, mi, bo ripara cuanto bia mi a keda ripiti e palabra riba e tardi aki, of e anochi aki? Mi ta kontentu pasobra no ta nan so, ta nan aanhangsel tambe no. Tende Harry, bo sa kuantu hende tabata yama mi programa ku ta gos'é sin fin? Hendenan ku ami a pensa semper ku ta hendenan ku a elevá nan mes over dje koi, ku hoy en dia nan no ta yama mi programa. Pasobra dikon? Pasobra ta e partido ku nan ta sostené te ta gobernando, anto e ora bo no tin ku kuestioná mas. Ke men nan ta sinti di ripiente ku ora bon, ami a sigui hasi e mesun kos ku mi tabata hasi semper. Pero esunnan ku awe ta nan partido ta den gobernashon, nan no por ke kos no. Ke men e mesun kos ku den tur tempu nan a aprobá, Awe ta e koi ta hinka nan. Korekto. Awe nan ta desaprob'é, pero keré mi Harry wak, ami ku mi eksperensia, e poko ku mi tin, mi sa ku hey ta un desaroyo ku bo tin ku laga nan. Bo tin ku laga nan pasobra ta gewoon falta di eksperensia i na kaminda nan lo bin. Anto klaro wak, kua fayo ku bo kometé si atraves di bo kaminda ku bo ta kana bo tin un preis ku bo tin ku paga p'e si no. Bo bo ta comprende tin un prijs bo tin ku paga p'e, pero pa ami mi di esei ta gewoon falta di eksperensia i tantu nan simpatisantenan tambe pasobra wak e koi bo no ta skap'é. Anto einan mi ta bisa bo pasobra esei nos ta konosé ku partido par tambe. Pero e úniko kos, Harry, ami por na bo un lista largo wòki fo'i kabes di hendenan ku inkluso ki ora ku nan a papia, nan a papia un kos kontra di partido par. Ami konosé hende no. For di pèrdèmentu di nan kas, ku nan ta den problema, ku ta semper nan a papia kontra par, ora nan a yega aserká e eksponente di par, te a sòru di saka un man pa nan, Matende. Ta e eksponente di par a sòru di saka un man pa nan. Ta meskos ku un ami, tur eksponente di par sa ku ami su pensamentunan ta kompletamente shei ochenta grado fo'i loke par ta pensa. Pero mind you ku mi tin un bon relashon ku tur. Òf por lo ménos tur tin un bon relashon ku mi. A sabiendo ku mi pensamentu ta kompletamente kontrali fo'i loke nan ta pensa. Tenta kito ku bo tin un bon relashon, to? Anto Korektamente. ei nos tin ku yega. Ei korektamente. Ei nos tin ku yega, Johnny. Korekto. Anto esakinan mi ta bolbe bisa bo, nan ta nobo huntu ku nan aanhangsel tur. Ya, nan kotadónan ku ta ku ta pa promé bia nan tambe ta eksperensiá e kos. Anto ta kuestion di tempu, pero únikamente mi ta ripití esi, den bida kua fayo ku bo kometé no, bo tin ku paga p'e. Bo ta mira manera den beisbòl nan ta bisa bo no, kada eror ta e ta kosta bo. Señor Winnie Paulo worde den e programa ku nos a tin promé ku esaki a bisa un programa tokante dichonan di antes esei nan. Mi di kuné kua ta e mensahe ku bo tin p'e gobièrnu aktual? Den bo tin un dicho p'e e di no laga pa bo tin pa awe bo tin ku yora pa loke basi ayera. Sí. Ke men aksi, tur ko, tur akshon tin su konsekuensha. Sí, sí. Ey, Juni, nos a kana kana yega aki. Sigur. Juni, awe nos a kita, nos a los e sinta, fe bo. Sí. Bo ta pa bini ku pede regalo, nos a los e, abri pa pede regalo, bo tei. Sí. Kon bai e programa, Juni? No, bo, tremendo. Pa ami tur programa kaminda ku tin interkambio di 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 pensamentu, di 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 manera di mira, forma di mira asuntu. Pa mi semper bai tur ta importante, pero nos ta bolbe kai e mes kaminda. Tur ta importante na momento ku nos por respetá ku na final Kisas Harry ta di akuerdo ku loke nan komo bisa. Ami ta di akuerdo ku loke nan ku señora Ana Maria Pauletta a bisa. Señora Ana Maria Pauletta ta di akuerdo ku loke Angel a bisa, pero ku nos por respetá otro i kere mi loke mi ke laga komo ultimo, anto p'esei e programa aki tambe a kontribuí kuné. Kere mi, shonnan, den asta den kos di mas malu ku tin, tin algu bon ku bo por saka afó. Anto esei mester ta e meta. Anto Angel, abo sa e tempu ayá, mi semper mi ta bisendo nan, e loke mas masi den mi bida, Henry, ta músika, toka, muzik. Anto den tempu no, mi ta kòrda ora ku nos ta bai toka Guy Young bo mes ta no dress. Den kua banda bo ta toka? Ama kanta festival di oti mi ami mira bo nunka hombre. No, mi yega na bo nivel no. Lamentablemente mi alkansa e nivel di bo pero no pero no den den aki na Kòrsou bo milita den No, ma mira, ma mira, ma mira un video bieu di bo amo. Na na tele que Sí. Di di abo ku fakir om. Correcto, correcto, correcto. Sí. Bon, ese ta preto final, pero bo sa. Ene ka kuminsá toka ku via computer ku ko programado. Sí, correctamente. Pero bo sa wak, pa mi bin bek mi ta ta hoy, ku mi ta bisa semper mi ta usa ehempel, ey, e tempo mi ta toka den banda, semper bai mi tabata director musical, Kisas no pa mi abilidat komo músiko, pero sí pa mi seriedat di ke hasi e kos. Anto mi ta kòrda nos ta yega fiesta tin ora, anto nos tabata toka e tempu ei, mi ta kòrda huntu ku Sharon Casiano, ya, na Kòrsou aki, no? Den un banda, un grupo ku tabata yama Tos Passion. Como la que me conoce? Sí. Cosa me toco titiriti nei, to? Ei, anto mi ta kòrda semper ora ku nos yega, semper bai ta mi ku titiriti ta yega huntu paso bo mes sa mi ku titiriti ta tur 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 djasabra nos tin ku ba punda pa kumpra sapato, kumpra kason, kumpra kiko, kumpra anyhow. Anto nos yega fiesta e otro banda ta toka, anto semper bai mi ta tende yen komentario di e musikonan, Eso si, pa tende kantante krèp si. Bo ta tende otro, ay no, pero e guy ku ta toka bas ei. Bo ta tende otro komentario, si, si, pero, no, pero e guy pianista no ta tende ki akorde ta falso. Ke, anto bo sa, Harry, ami semper ta guy ku ta para, mi ta skucha nan, anto kere mi nunka mi no ta tin plaser di e koi. Anto semper bai den reunionnan despues. Pasobra bèrdat, bo ta haña bo ku tur hendenan den fiesta ta tòg special nan ta warda pa kuminsá toka tòg. Ke men di ora ku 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 nos kana drenta bo ta tende tur e mucha muhénan ta murmurá di okey, ey, ata Johnny Joseph a yega ey, ata Titirita a yega ey, ata ke, bo sa? Pasobra ta nos nan ta warda toka no, ta nos ta ta nos ta esnan no, ke men pero anto den reunion semper mi ta bisa nan, mi ta bisa nan bo sa, Pero bosan a tuma nota tambe ke banda ei bèrdat musikalmente nan tabata asina bon. Pero bosan a tuma nota si ku fo'i ora nos tabata bai toka e delaster piesa ya tur tabata riba stage pa kuminsá toka. Bosan a tuma nota tambe ku nan tabata nèchi uniformá. Bosan a tuma nota tambe ku tur su kamisa tabata nèchi hinká den. Bo sa tuma nota tambe ke gainan un ta tin niun ku nan sapato pretu ta shushi riba stage? Mi sa si bo ta sigui mi, Harry. No, mi ta sigui bo zuiver, Ke zuiver. Mandy, anto eseinan ta mi experiencia mi bisende, tende, hasta fo'i dje kos di mas malu, no, semper tin un kos bon ku bo por saka. Bo sabi, Paso sí. por ta e gainan musicalmente berdad nan ta nan ta asina bon. Sí, no, pero ta di uniformidad. Pero e disciplina cu nan tin Disciplina si ta tin. algo di tuma fo'i nan toch. Hombre, sigur, Bo sigur. comprende cu ora ora cu e banda cu ta famoso cu esun ta bay caba pero e cos ta great toch cu ey no no mi tin cu bira rond un rato pafoi pa nan tin cu yama den mic Juni Joseph ey Juni Joseph ey Angel Uh, Angel, Angel, eh, Angel. Uh, Angel het ta is pa interessante, ku toch? night train. Angel le fo para ku bote night train ku dobra. Sí, correcto. Pero het interessante toch, paso ora bo sota kuri drente, ta tur bista ta riba bo, toch? Yes, yes. Anto e koita e disciplina Pa no obstante ku tur bista riba bo di sa ku tende, nos tin un kompromiso, nos tin ku kumpli kuné. Anto esei mi ke laga komo último, ku tende, shonnan, nos mester purba di tur manera duna e granito pa elevá, ke mende riba bo pregunta atrobe pa bin bèk, Angel, mi ta sigur, sigur, sigur ku e programa aki ta duna mas ku su granito pa e kaminda ku nos ke yega. Anto klaro ku mi sa hopi bon ku lo bo topa tur e piedranan ku baranka den kaminda. Pero ta un kuestion di gewoon bula e piedra ku barankanan ei, anto por ta asta bosnan tin un formula kaba pa segun bo ta bula bo kit'é un banda pa no stroba niun otro tampoko. Pasobra nos tin e tarea di duna esun otro un man pa nos rankia riba elevá ei tambe. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Juni, masha, masha danki. Juni, no sera, porque nos ta papia rato Nos después. ta basa papia Ok. rato. Hopi bon. Shonan, Jakinan, masha, masha danki. Nos ta spera ku bosan disfruta dje programa djawe. Ta pa bosnan nos ta sigue ku mil amor. Promé ku nos sera, na mi djis kòrda, ya trese e pida aki dilanti, Shownan djis kòrda ku entrevista ku ku tur su programanan eigenlijk nos no tin sosten di niun hende ta di nos kurason nos ta hasié, pero tòg lo ta great si bosan lo por kompara koperá ku loke bosan por no. Esaki ta e number di e kuenta akinan na Hulanda. Loke bosan por, shownan, si ta un florin bo por duna tambe dun'é, pasobra nos ta apresi'é, e ta yuda ku e gastunan pa edit programa ku tur e kosnan ku nos tin ku kumpra i paga p'e pa nos keda usa pa duna bosan e mihó programashon ku nos por duna bosan. Bosan koperashon lo ta hopi apresiá, e ta Stride Up Media. E number ta NL ocho nuebe BUNK, esei ta e IBAN number, 20 54 45 72 99. Anto e Swift code ta BU BUNQNL 2 AXXX. Nos ta spera ku bosan bosan kontribushon, nos ta spera riba bosan kontribushon. Atrobe, kiko ku bosan por duna? Si ta un yotin, donation. Paso un par di yotin huntu ta bira un kuenta aki na aki ku nos por yuda paga. Henry? Sí, wak di mi parti, Juni, wak ami um, di nos kuminsá ku e programa aki. Um, e tabata den otro konsiderashon, semper bai ami mi motto ta um, yuda eduká. i hasi e hende un mihó hende. Pasobra hopi bia, manera mi a bisa ora ati, un hende ta bai habri un korant òf e ta bai Google, pero por ta e ta sinta tende un programa asi. I si nos por informá i eduká di e forma aki, ami mi tempu liber gratitamente mi ta dispuesto pa hasié. P'esei mi ke gradisí bo, mi ke pidi bo tambe pa nos por hasi mas uso mas bia di bo, pasobra mi ta haña ta bon ku nos por interkambiá. Anto sigur e tema di di media mi ta haña algu mas importante pa nos por interkambiá interaktivo kuné di un programa. Pens'é. Sigur. Bon, Shonan, Kinanan, masha masha danki, un bon siman pa bosan i kòrda kuida Shonan. I kòrda bebe hopi awa na Kòrsou ku tur e kayente ku tin. I djaweps nos tin di kas di ex minister plenipotenciario di Kas di Kòrsou, nos tin señor Anthony Begina den e programa. De meneer e laga kas sushi? De meneer de meneer di kas sushi? Sí, sí, sí. Bon, Shonan, felis tardi, felis nochi. Ay.